Nitak pha. A ngaih lo na ko. Tuni in ah Pasian in ah mate eite ama min pahtawi khawm ding in ah hih lai mun ah i cialpi a tawpna dong Topa in ah eite hong makaih ahih manin ah tua i biak Topa tungah lungdam ko hang. Tua ahih manin ah i vekpi a dingto ni in ah i hunte ah mate Topa Kha Siangtho in ah hong ompih nang in ah i nuntaknate ama khephung ah khatvei ki-ap in ah Topa kiangah khatvei kikona nei khawm ni. Halleluiah. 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 Oh, Siangtho nangmah kong muanpih Topa. Oh, nangmah na siatna, nangmah kipawlkhawmpihna, nangmah tawh hong kikona. Oh, nangmah tawh na sang, nangmah tawh na bek. Nangmah in nangmah tawh bang tuah. Halleluiah. Ra ba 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 ba. Jesu min tawh thu kong ngen uh hi Topa Pasian aw. Amen. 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 Kipan mai in ah hong it Pasian ci-in ah mate thumvei pulak ni leh i Topa itnate lungngai kawm in ah mate Topa, hong it Pasian ci-in ah thumvei pulak ni leh one, two, three. Hong it Pasian, hong it Pasian, hong it Pasian. Tua Topa min pahtawi khawm zizen ni. Amen. Eite pen a nungta Pasian min a phatte hi hang. Amen. Amen. Tua ahih manin ah maingung sau ka ngah om lo ding. Lawmtakin ah Topa min phat ding hi hang. Amen. Amen. I kisik, kisik lo dingin ah Topa min phat ding. Khatvei ciangin ah tua dan ah ka phat khak lo, ahih kei leh tua dan ah ka hih khak lo ci-in ah i kisik hun om thei e maw. Pasian phatna sungah zong i kisik loh dingah Pasian phat ding. Amen. Amen. A hoih Pasian Topa min phat khawm ziahziah lai ni. Amen. vengsak Topa nangmah na hi hi. Ka launate uh a vengsak pa Topa nangmah na hi hi Topa. Halleluiah. Kote nong itna hangin ah lungdam ung ei Topa. It bang lo, it tak lo hi mah le ung Topa, nangman nong itnate nong lakhia. Kote tungah itna, tawntung itna hong pia Jesu nang tungah lungdam kong ko uh hi. Halleluiah. Ka puk hun ciangin ah hong phong to Pasian nang kong neih khak man lungdam ung ei Topa. Ka hah loh hun ciangin ah tha hong guan den Jesu nang kong neih khak man lungdam ung ei Topa. Halleluiah. Halleluiah. Oh, ra pa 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 pa. Oh, Kha Siangtho aw Topa, tuni-in ah nangmah kong muak uh hi. Kote laizangah Topa Kha Siangtho suakta takin ah gamtang ngiat ta in. Tuni-in ah lunggulh dangtak takin ah nangma khe punga hong zuan na tate mimal kim khempeuh Topa nangman hong lawng kim ngiat ta in. Nangma aw teng zasak in Topa. Amen. Nangma ompihnate hong telsak in Topa. Nangma sungah om khamuannate hong ngahsak ngiat ta in Topa. Oh, Kha Siangtho, nangma mun kong pia uh hi Topa. Nangma mun kong pia uh hi Topa. Amen. Nangma mun kong pia uh hi Topa. Amen. A mai panin a nung a kibangin ah Topa nangma ompihna Topa nangman hong ngahsak ngiat ta in. Amen. A dam lote tungah damna hong pia ngiat ta in. Amen. A suakta lote tungah suahtakna Topa nangman hong pia ngiat ta in Topa. Oh, ra pa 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 pa. Lungsim suahtakna, kha suahtakna, pumpi suahtakna Topa nangman hong pia ngiat ta in. Amen. Nangma kong muak ngiat uh hi. Tuni-in ah ka zak ding uh na kammalte zong Topa, oh, nangman thupha hong piaksak ngiat ta inlan. Kote a dingin ah kisam kammalte Topa nangman kipulak ngiat ta inlan. Oh, kote laizangah Topa Kha Siangtho nangmah lamdang takin ah na hong sem ngiat ta in. Hih ciang nong gualzawhpih banah Topa ka neih lai hun khempeuh zong na zia na tongtong makaih ngiat ta in ci-in ah ka hun neih lai khempeuh nangma khut sungah Jesu min suangin apin thu kong ngen uh hi Topa Pasian aw. Amen. Shalom. I suakta hia guai? A mailam hong neh pak vo le hehpihna tawh kikhin pak ni ei. Tua teng mahmah zong zak nop ve aw. Ne, mel ceucau. Palem bang pulpit hong tung dektak hi lo mah. Na gual un la, a lem kei le hiah a mai gual a maw, hih teng khawng ah, hih tung khawng zong kithu thei ding hi, a pang tuak khawng ah mate. Hi na. Tangvalte in ah kibawl pak ni aw. Dang hi hen mai in ah. Hih pen tuni tak zang lo dite hi, tangvalte in hih tungah nong koih thei uh dia. Deng ciang a tu nuam khawng om le maw. Nih le thum khawng in nong pai pai hih pang ah hong koih ziau vo. I sabuai aw. Lawmte zong kihatsak pian dektak a tunga kia dektak ei. Lungdam ei, lungdam ei. Topa'n thupha hong pia hen aw. Khai le suakta takin ah, nuam takin ah, phatna biakpiakna sungah hong ompih in, eite laizang ah hong sem i Topa'n minthanna khempeuh tang tawntung ta hen. Worship makaite, vocalist-te zong in ah, musician-te, media-te, ahi zongin ah Asia-te a kipan Topa'n a kibangin ah thupha hong pia in ah hong zatsak semsem ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Phatna i neihna amah bangin, i zaksa thute amah bangin, eite in itna i ngah hehpihna i tan pen a vanglian itna hehpihna ahih manin ah eite pen leitungah zote hi mawk hi ve. Praise the Lord. Tuni tak pen lungkhamna, singimna, damlohna a tuamtuam tawh hong pai zong om kha ding hang a, ahi zong tuni takin ah Topa Kha Siangtho in hong lawngin na sungah a thakin ah amah i kiang panin ah khaici Topa in hong tuh ding a, na suahtak zah in hong hi ding hi. Na dam zah in hong hi ngiat ding hi. Halleluiah. Khut bengin tua Topa pahtawi khawm ziahziah lai ni. Praise the Lord, praise the Lord. Nitak nih le sun hun khat Topa in hong zawhpih khin a, tu nitak tawi le a nitak thumna, zan thumna ding hi ta hi. Tuzan in hong kihel thakte zong lungneu kei un. Zan khat zong Topa dingin ah nakpi takin a thupi in nang kikhel nading zan zong Topa in hong hisak thei. Halleluiah. Tua tuzan pen Topa in kei hong lawng ding a, kei tungah ama thu nungta hong kigen in ah kha gilvah takin inn lam ka zuan ning hi cih upna tawh pulak ta in. Praise the Lord. Na gei-ate khatvei a liang na beng inla, lawm aw, eite i ngah itna hehpihna pen a thahat itna hehpihna hi ve aw na kici dih vo. Praise the Lord. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Amen. No teng bang kici na hi vua. Tutna lem leuleu ei. Palem in hong lemlem le lem dih hi. Khai leh nuam a ngei zihziah. A nung lama ding pawl zong hiah a mai-ah kitu thei ei maw? Hong pai lai vo. Sia Cin nang ualam na tul ve leh kei tutna pen a ko ziah. Hong ding kawm thei ziau. Na tu aw, nang tuam leulau deuh ei ciang a. A laizangah, ya, kei tutna pen a tu. Tua hemkhia ziau leu cin aw. Ok. Kilem tuah suak vet mai ni ei. I Pa Nop kiang. A nungate lem hia? A mai-ah kitu thei lai, pai lai vo, ding vet lai ning aw. Tu bial suk ziau ding. Nungak no liklek teng tung tau hi, a mai-ah. Nuam a ngei, nuam a ngei. Siapa zong. Hi na. I thugen zom leuleu dia. Lungdam hang maw taw hi na. Topa'n thupha hong pia na ding a, i genna mah bangin Topa'n nitak ning zawhpih sun khat hong zawhpih khin, tu nitak tawh man ding. Zing ciang siate ciah ding hi ta. Amah bel nuinui ciah ding nai semsem. Maitai semsem. Ei bel dah peuhmah i lungnuam het lo maw? In sia teng upa teng bang ko tu sun na tu khawm in ah zan khat bekbek kingah lai lo hiam? Ka ci uh leh upate khat langsa in ah zan khat bekbek. Hi in. Ahi zong a vanleng letmat kilei khin mate. Hi in i tamsak nop hangin ah siate zong vai tampi om. Hi in siapa in a phawk zong tampi om. Pawlpi mite maw? Sia Cin in zong a phawk tampi om. Hi in ah. Zing ciang a kha nuam peuhpeuh in ah min sayan hong pia unla, siate kha ding vanleng kuan ah hi in ah, tua tengah mawtaw sungah tu khawm thei, pau khawm thei lai. Sia Cin Bawi gei-ah a tu nuam peuhpeuh in hoihtak sayan hong pia khol ding. Nungak khat bang ka dawn uh ah a gei-ah tu kha pen tu dong mangngilh lo. A lungdam lua hi maw, kaih tak ciang a. A ban gen nawn dah ni. Hi in ah, tua ahih manin zing ciangin ah nai 9 in ah biakinn pan paikhia ding maw. Hi in nai 9 in ah biakinn panin ah i pawlpi mawtaw tawh pai ding hang a, Pa Pau in ah mawtaw hong hawlsak ding. A nuam mahmah i van car tawh pai ding. Hi in ah 8 le lang ah hong tung kim ding. Nai 9 nung lap kei leh lah hong kipaisan ding mate, siate nai 10 lap nuam uh ahih manin maw. Vanleng bel ahih leh 12 lang khawng in ah Melbourne lamah hong zuatsan ding hi in ah, tua tengah a ut peuhmah in ah tuzan zan 12 matan min sayan hong pia un ci a hang in ah mawtaw sungah a kita lo om thei zel ahih manin ah maw. I pai ding ciangin ah nawngkaina buaina a om ngiat loh nadingin ah tua siate a kha nuam peuhmah in ah min hong pia un cih tua kisak nuam phapha hang. Tua tak ciangin ah siapa i laibu zong pawlkhat om lai mate. Hi in ah, om lai. Ok. In bu khat tak ciangin ah 30 bek maw. Hi in ah tuni na lei man a siapa ciah mah ahih leh a man suai kaihna hong neihsak man lai ding mate. In tua a deihte zong tua kingah lai ding hi cih tua kigen nuam hang ei. Hi in ah tua lo hiah, Sia Cin Bawi a sanggampa ama pen a album, itna maw sum pen, itna maw sum pen 30 in ah kilei thei in ah, i phone sungah amau a link tawh hong guansak ziau ding maw. I deihdeihna ah amau hong bawlsak ding ahih manin ah tua a lei nuamte in ah dengtak ciangin ah kikhop tuak tak ciangin ah kilei thei hi, kingen thei hi cih tua teng kigen nuam hang ei. Tun a banah pai ni in ah siapa in ah a piakkhiatte apna hong neihsak hen la hi in, tua sungin ah piakkhiatna i neih hun sungin ah hiah i sanggampa i siapa Cin Bawi in ah phatna hong neihpih ding a lawmte pawlkhat tawh zong kithuah in cin, tua sungin ah sumpi hong donsak dingin ah i khangno makaite tuni tak zang ni in ah Khawm Lian tawh, Khual Tawng tawh, Pau Thawn tawh, Pau Thawn amah hiah. Ai kawmah hek lai sai. Sumpi dongpa tungah tung ei. Hi na, no teng thumong pai un la siapa in ngapsak leh mate. Gen nop khawng zong om leh gen hen la maw. Khutbetna mu tawh muak khawm dih ni. Lungdam hang ei leh. Den ciang hun a tuamin la nawn lo in ah sumpi ap kawmin ah cih ahih manin maw taw. Hi na, sumpi ap ding tawh na ding mai un la maw taw. Hi na, tutung nakpi tak lungdam hang. A diakin ah Sia Kham Khual le zong Sia Cin Bawite hun tampi tak bei in ah hih teng lian bek mah hong sik manin ah zing tak ciang ciah kik ding mawte. Hi na, inntekte kicin tak, kicin lahna mawte, cing lo tak lo nong sakna mu leh, lungsim takpi tawh lungdam hong ko ung, hong telsiam un. No cih dan le no tu le singlamteh tuang khai un. Hi na, a cian piak nop ahi zong, suggestion ahi zong mate, na ciah khit tak ciang IG pan ahi zong in ah, lai hong khak un la, pawlpi a ding hoih na sakte uh, a cian pia un, advice hong pia un ci in ah, tuang zong vaikhak nuam ung. Hi na, Sani ni in ah deihtak thu kingetsak khin in ah, i siapa in ah thu na ngetsak un hong ci ngiat ahih manin ah, Cross Vision Church, Melbourne ah maw, pawlpi a pian zawh kha nih bek hi panin ah, pawlpi member 100 bang pha ta hi. Hi na, i vekpi in tuzan in ah thu ngetsak leng lunggulh hi hang. Nakpi tak lungdam, lawmte nel lian in ci. Worship te om loh sungah palem mun lian a tu khau ahih tak ciang a. Hi na, siapa le Sia Cin mate. Hi, hehpih tak hiang tutsak vo, palem mun lian a maw. Tutsak na tu hithiat un la. A hang in ah, lungsim ah hong suak khat in ah, siapa in hong gen tak ciang in ah zong, Pasian thugen taktak, Pasian mi khat in ah gambup pen khel mawk hi. Tangthu sungah John Knox te, Wesley te a kipan mate, Calvin te, gambup in thupha ngah lawh cih i siapa in zong hong sutsut in ah, i siapa ahi zong, Cin Bawi ahi zong in ah, Hillsong ah mate, kal kha khat in ah li vei bang, Zomi khangnote lakah a na tum kha maw. Hi nakpi tak thupi sa hang in ah, Sani ni in ah lungsim takpi tawh thu ngetsak in ah, Sia Sian lai hong khak in ah, ko zong Malaysia a dingin thu na nget na man lian ung ei ci in ah, aw ko zong Aussie a om Zomite a dingin thu ngenin, Cross Vision Church a ding thu ngenin ah, na man lian ung ci in ah, na thu na kiza in ah, ka lungsim ah hong suak khat in ah, hih thungetsak nadingin ah, Rick Warren bang gen hiam cih leh, kumpi i piak theih loh, NGO te le mihaute i piak theih loh a phi pen pawlpi panin ah, pawlpi in a phi nei hi ci ngiat hi. A lai-atna sungah khangnote in ah, nu le pate lamlam diangdiang ahi zongin ah, i up Pasian om takpi mah maw, ahih kei leh question tampi tak nei kha thei ding uh hi gam thumnate in ah. Ahi zongin ah Topa Pasian in ah i siapate a pawlpi uh ahi zongin ah thupha hong piaksak in ah, khangno tampi takte in ah a theih nop uh a phi a ngahna uh Pasian in ah a piakna phualpi a suah nading thu ngetsak ngiat ding. Halleluiah. Planet Shaker te, nung Sani ni a thunget laitakin Planet Shaker te a kipanin ah Hillsong te Australia panin a pi in ah leitung buppi hong lok uh in ah, khangno tampi takin ah Malaysia bang hong pai tak ciang kei bang ticket 480 man a free in ngah ngei in ah Bukit Jalil Indoor Stadium ah Hillsong te hong pai in ah na en ngei ing maw. Ticket lei ngiat in Australia leitang panin ah leitung buppi zel uh a, Pasian sathau a nilh nak leh tua kha khanlawhna in ah khangno tampi tak USA te hi ta leh, Europe te hi ta leh, mate, nidangin i zakzak, tua lasiam minthang pawlkhat zong, mate, celebrity pawlkhat zong amau tungtawn a piangthak cih khawng zong teci za ngei hi hang. Tua ahih manin ah Topa Pasian in ah Zomite adingin Australia panin ah zong kha khanlawhna kipan lo ding kici thei lo hi. Halleluiah. I siapa tungtawnin ah Zomite i muhzia, ngaihsutzia, lungsim puakzia biakna sungah Topa in hong khel lo ding hi zong kici thei lo hi. Tua ahih manin ah i vekpi in ding zong ding dah ni in ah na khut ung zal phei un la siapate lamah maw. Cross Vision Church ahi zongin ah Australia gam sungah om Zomite adingin ah thungetna nei khawm ding hang a, tua khit tak ciangin ah sum piakna a tawpna ah ken nei suak ding hi hang maw. Hi in ah. Na khutte ung zal phei un la mawte. Hi in ah a suah dan dan in ah a lawng nuam nuam le na lawng un la thungetsakna nei khawm ni. Mipite in i vekpi in ah upna takpi tawh thungetsak ding hi hang. I vekpi in thungen khawm ni. Halleluiah, Topa Pasian, lungdam ung, Topa na hehpihna ung phat ung. Topa Pasian, gam khat, leitang khat, minam khat thupha na piak nop tak ciangin ah, o Topa, ka siapa in hong sutkhiat mah bangin a ki-ukna uh, a business te uh hi masa lo in, a pil a siamnate uh hi masa lo in ah, lungdamna thu a tuntunna munah lungdamna thu tawh a kipawl, o Topa Pasian, khantohna, pilna, siamnate tawh tonkhawm denden ahih manin Topa, tuni in ah hih lai munah nong puak Sia Kham Khual ahi zongin ah, Sia Cin Bawite, Malaysia leitangah, Malaysia gam sung om Zomite adingin nong puak na tate na tawh lungdamna hong ko ung. Hih lai mun a om sungin ah Topa, a tuh khaicite, na kammal khaicite, Topa, khangnote sungah, nupi papite sungah, sia siamah, upa makaite sungah a zah 30, a zah 60, a zah 100 dongin pung ziahziah hen la, gahkhia in, palhkhia in ah Topa, ka minam sung uah, ka community sung uah Topa, o nangma deih nuntakna gahkhia in Topa, ka leitang uh a damna, ka minam uh a damna, o nangma tate taktak, leitungah gualzo taktak Khristiante ka hihna uh leitung buppi mai-ah Topa, a lakkhia na tate ka suah nading na man thupha hong pia ta in. Pa Pasian, lungsim cihtakna tawh Topa, hih lai munah man nei takin ah hong tuh khaici na kammalte Topa, nangman thupha hong piaksak inla, pungin khangsak inla, pungsak ta in. A diakin ah Topa, Cross Vision Church hih lai mun pan Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. O Melbourne khuapi sungah om Zomite Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. O Malaysia gam sungah om Topa, o thu-um mite na Topa, hih lai mun panin ah Australia sungah om Zomite a kipanin Topa, thu-um mite a om omna mun vuah, a state ciatciat uah na man thupha hong piaksak inla. Halleluiah, Topa, Hillsongte zangin, Planet Shakerte zangin, leitung buppi ah Australia leitang tung panin ah khanlawhna Topa, mun tuamtuam na puak mah bangin Cross Vision Church ahi zongin ah Topa, o Sia mahmah i nuntakna Sia Cin Bawi ahi zongin ah Australia tungah om Topa, o Khristian khangnote nuntakna zang inla, a lamdangin ah Topa, ka community uh adingin, ka minam uh ading le Khazih nangmah adingin leitung buppi ah kha khanlawhna hong hawmkhia kik zo ngiat ding na tate na man thupha hong piaksak ta in. A pawlpi uh na phungvuh ta in, Kha Siangtho in lam na lak ta in. A lamdang kha khanlawhna amaute kiang pan kipansak ta in. Lungdam mahmah ung ei Topa Pasian, tuni in ah hong tuh khaicite uh Topa, Malaysia leitang tungah zong po in, o Topa Pasian, nangma minthanna, nangma vangliatna a kilangkhiatsak, a za a ngai bek hi loin Topa, amen bek a pia loin nangma minthanna hih a kituh khaicite tungtawnin a gah hong musak a, mimal khat kim nuntakna teci hong thu ngiat ta in. Nuam ung ei, lungdam ung ei Topa. Zingtak ciangin ah pai kik ding uh ahih manin ah, a program neih khempeuhte uh hi ta leh Topa, Australia leitang tung bek hi lo, nangma deihna om le mai kum tak ciang zong a tamzaw khangnote tawh Malaysia leitang mahmah hong sik kikin pawlpi tuamtuam ah sik kawikawi ding cih program a neihte uh zong nangman hoihsa in pha na sak leh Topa, a lamdangin na tate ading lampi na honsak ta in. Lungdam ung, Jesu na min tawh na tate thupha pia in lungdam kong thungetsak a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen. Lungdam mahmah ei, khutbetna pia ziahziah ni ei siate. Nakpi tak lungdam hang, nakpi tak lungdam hang. Ina, sumpi apna nei suak ning aw. Sumpi dong ding teng na set chengcheng mahmah ei. Ngak tinten thuak zo ngiat maw taw. Sumpi apna nei ni leh, Topa ding biakpiakna na piak ding tawh na khut na hum vo leh, Pa Pasian lungdam ung, tuzan ina na hehpihna thupha teng sangsak in. Sia Kham Khual le Sia Cin Bawi tawh a tawpna penpen zan ahi Topa, cialpite nuamtakin biakpiakna phatna pahtawina nong luisak khit tak ciangin ah, na kammal Topa Pasian sang ta ding, ngai ta ding ka hih manun ah, neihsa tawh biakpiakna nang kiangah hong lui khawm ung. A namtui biakpiakna hong suaksak inla, na minthanna na vangliatna a kimuhna hong suaksak ta in. A piakhia na ta mimal khat kimte tungah piakkhiatna hanga thupha nangma kamciam a henen a tahta in hong ngahsak ta in. Jesu min suang na khut kuah muansak apin thu hong ngen ung a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen. Lungdam ei leh. Hello. I dam kim hiam? Na sia zeizaite hang hi mate, ken hi dan ei mi i za tam ka mu lo zaw kum 10 val ta ina khangno. Na sia lua, Topa'n na vekpi un ah hih munah siapa thugen ngai ding mate, Pasian thu za dingin ah na hunte pia un ah nong pai man un ah biak Pasian in thupha tampi hong pia ta hen. Ina tuni kong lasak ding pen Sia Kham Khual i request. Ina launa'n hong len zo lo. A cina siam ka sakpih dingte kuate le? Lambawi le Munglek. Oh. Munglek pai pheu lam. Ina Siam Lian tawh ka puan uh kisil uh kibang lel a, na Siam Lian leisak hi maw? A hoihna ka kilawm hia? Kua kilawm zaw? Na siapa uh Siam Lian tungah zong lungdam, aman hong vakpih ziahziah. Ina hih la hong piankhiatna themcik khat kong gen thei pak dia. Ina tua Hillsong a ka lut ma 2018 kum a Hillsong te i la phuak siampa, na kha nuai kei hong sel aw ci a phuakpa na thei uh na. A la zong thei mate. A phuakpa pen Reuben Morgan kici ina, tuapa i sanggampa zong pastor mah hi ina, kei amau kiangah worship lead ai kei leh nasem a va pai zel e maw. In tua dana ka pai cianga 2018 kuma Hillsong ah Creative Conference khat om ai cianga tua munah amau kei a dinga ticket ong na leisak uh e. Ticket ong na leisak ina kei zong ka lungdam lua. Ka lungdam lua ina tua cianga pai ding pen khensat maw. Pai ding pen khensat ina tua lai pen Melbourne pana Sydney pen mawtaw pen nai 10 kim kihawl ai ve. Kihawl ina kei pen tua lai lah mawtaw ka hawl cil lai a cianga lau peuhmah e maw. Lau peuhmah in ai hang lah ka thusin ding ka ngaihsut cianga lah sum ngam lo. Sum ngam lo kai cianga kei zong ka siapa uh sam ina thu ngensak maw. Ina lau citaka lau ai hanga ka thusin dingte pen sum ngam lo kai cianga pai ding pen khensat maw. Ina tua ka pai toh kawmkawma Pasian la khong hong toto hong toto ina a tawptawp cianga pen i Pasian in ong ompih ina a tawpna lam cianga pen ka launa teng damdama ong vengveng maw. Ina tua ka mawtaw sungah ka na phuah la khat ina launa'n hong len zo lo nang tawh ka om ciang a piang thei lo om lo nong ompihna sungah maw. In tua ka lampi dunga ka na phuah tohtoh la khat hi cing gen nuam ngei maw. Ina hih lawmte tawh sa ding nang a bang mun sa ding na hia sanggam? A verse 2. Verse 2 maw. Okay. Ahi danin kigual leng ai maw. Okay, verse 1, nang verse 2, mah verse 3. Mungpi. I vekin a chorus zong sa khawm gawp mang lel ni maw. Ina hih la pen ka tangval lai a ka phuah hi ina. Rap la ka uk lai. Ciam ni na ye. Yeah, okay, ci ni le. Bang e? Gen khin. Siapan na khualzinna na phuah lam ahi lam gen ve cin ah ken gen khin ci. Okay. Meikung sung ka galte nong kia suk ciang, ka bel suangpi nong hun thei hi. Lungmuangin thu ngen ni. Hello, sorry, pan phat king ni. A la phuak pan mang ngiung ci dikdik lai sia pan. Kei zong ka sak lo zawh sawt pian ina. Hong maisak vo khatvei lai. Meikung sung ka galte nong kia suk ciang, ka bel suangpi nang nong hu ding thei hi. Lungmuangin thu ngen ni. Gangsa lauhuaite nek ding hong koih ciang, vantung mite hong ompih ding thei ing. Lungmuangin thu ngen ni, na vanglian tawh nong tuam ding thei ing. Nong nusia lo ding. I vekpi in i sa khawm dia, launa nong len zo lo. Launa nong len zo lo, nang tawh ka om ciang, a piang thei lo om lo, nong ompihna sung. Kei na suang kei na, upna tawh kalsuan ni. Ka kisap khempeuh kei sang nong tel zaw lam thei. Khua mial in kim khua zing in hui nung cia. Tuipi nung in tui in gual in hong nung cia. Tuipi un. Kua in patau in lungkia kei kua than ne bin nung. Kuk din in keu hem pha hong zong hi. Ka bel dong pi nang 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 om lo. A hun a hun. Okay. Pan phat kik ding la ne guai tua zong, sorry. Hita en khawm ni maw, i vekpi in ah. La sak le lep le sa hong thuah kha kai ciang maw tua ei. Tuni bel a tawpna hi le ding maisak zo lel nute mate. Ko zong tua ding mah ka na kigin uh hi. Na nuih nading uh cia. Lungkham kei aw sanggam Senpi in ci. Tuni tak i zawh kei leh mai kum ah khat vei pan kik ni aw. Mi kong sung ka te nong ka suk ciang, ka bel sangpi nang nong mu ding thei ing. Lungmuangin thu ngen ni. Gamsa lauhuaite nek ding nong koih ciang, vantung mite nong ompih ding thei ing. Lungmuangin thu ngen ni, na vanglian na tawh nong om ding thei ing. Nong nusia lo ding. Teltakin thei ing. Launa nong len zo lo, nang tawh ka om ciang, a piang thei lo om lo, nong ompihna sung. Kei na suang kei na, upna tawh kalsuan ni. Ka kisap khempeuh kei sang nong tel zaw lam thei. Khua nim in kim khua zing in kei hong kiat cia. Huihpi nung in zin hong ling in van hong kin cia. Tui awlte kilo kin gua hong cin in. Dip kua in lungkim patau zin kei kia om. Kuk din in na maipha ken kong zong hi. Ka bel muanhuai nang lo dang tua dang om lo. A hun a hun in nang kei nong tonpih. Ka mai-a haksatna in bangzah khaktan zong launa in kei len zo lo ding hi. Yeah, kei kei hi le ka pil lo, ka siam lo, ka nei lo. Khat veivei ciang dana bekbek launa bekbek kei hong tawng. Okay, a chorus a khawm ni maw, launa, launa hong len zo lo, nang tawh ka om ciang, a piang thei lo om lo, nong ompihna sung. Kei hi na suang kei na, upna tawh kalsuan ni. Ka kisap khempeuh kei sang nong tel zaw. Launa nong len zo lo, nang tawh ka om ciang, a piang thei lo om lo, nong ompihna sung. Kei hi na suang kei na, upna tawh kalsuan ni. Ka kisap khempeuh kei sang nong tel zaw lam thei. Ka lawmte, khut Khutbetna tawh nong mawksak veve, please. Siam mahmah oi. Lungdam mahmah oi, Topa minthanna ding hi en o. Siam lua uh ci. Mai kum ah zong a ban zom lai ni aw. Ina, nakpi takin ah lungdam. Sia Cin Bawi zong ina, Lal Bawite, Munglekte Topan thupha piaksak ta hen. Zak nop i sa hia? I zak khak nai loh teng zong nakpi taka hoih dia cia mai kum ah. Ok, Sia Tuang Mui ngei. Ei sungah ia, Sia Hau Khai zong kihel thei mete. Pastor a dang i hom lai khai ia. Siate, hehpihna tawh na khut uh nong lapsak sin uh a le. Om nawn lo, note gel maw? Ok, lungdam lua, aw khat om lai ah, nong a khat. Hi na, dengtak ciangin a mai a khat in tutna hong laksak un la. Tua ciang uh a nung a pen zong tangvalten na laih un la mate hi na. Siate na mai lamah mun nong laksak uh dia hehpihna tawh. Sia Tuang tawh, a nung a pen bang, sia bang hi pak le na min pen. Khama. Mamang. Oh, Sia Mamang. Khama ci sang. Ya, ai tengah zong hong in ci aw. Ni. Tangvalte khong ang kah tua et dan nop zawn ci tua teng sang aw. Lungdam a ngei le, tu-in ah a banah siapa hun pia nuam ta i manin maw, am nuam i hih manin ah, nai 8 tuni tak bel ut tantan ngai sia. In hawm thawh vet lo in ang vik ziahziah in la mate. Hin eite laizang a nang sem ning Kha Siangtho le i siapa i muakna in khut beng khawm ziahziah ni. Okay. Lungdam, lungdam. A zan tawpna hong ngahsak i biak Pasian tung lungdam ko hang. No tawh kithuah khop nuam ei. A sawt tektek le nuam tektek. Ahi zongin ah, vai, sisin dang zong nei ka hih man un ah, mailam nawt kul ahih manin, kitelsiam ni in ah Topan pha a sak leh, Topa i geelna sungah a om khak leh maikum ko Cross Vision Church khangnote tawh Malaysia Gospel hong pai sawm maw. Ina, tua ciang, tu tunga hong it a hong sam sia ka siate hi ta leh pawlpi ka ban man lohte uh zong, tuate kiangah bang kawikawi dingin zong tua bangin ah hong kalsuan sawm hi ung cih khat zong hong gen nuam ing in ah thungetna nong phawk ding uh zong, hong gen nuam ung ei maw. Guaite, na man uh hiam? Sermon ngai ta ding hia? Nung cimtak pian ta uh hia? Hih maisaupa zan sim, hih mai-a bang hih den kei le na ci pian uh hia? Ci lo maw? Phadawm ei leh. Aw, them khat hong kithawi khol lai ning in ah. Tuzan ka sermon ding thulu om lo. Ni sei ve. Thusuak maw tang om ding kai ta ve kei. Ina, sermon ding bel thulu om lo ahih hang, ka lungsim ang suak bangbang hong gen sawm ing in ah, ahi hang, tuni, sun kikhop khit ciang velocity a pai in ah, coffee sai a tu in ah, khangno, kei tawh paikhawmte lianpite, Siamliante, Cinbawi le, sanggamnu Niangkawkte amau, na ut dan a va vak vo, kei bek hong nusia vo, ci in ah kei coffee sai ah kingai ngimngeu in ah ka laikung tawh, laidal hawm tawh, tuzan sermon ding, lungsim ang suak bangbang gelh in ah thulu om lo. Thulu ding suak lo ahih ciang gelh lo hi ziau. Ina, thulu om lo sermon, zaila sak loh zaila. Ci dan pian a, thulu om lo thulu hong gen ding hi ing e. Ina, nuamtak tawlnga in ah, Topa in ah gen ding in ah, hong piakte hong gen sawm hi ing cih khat zong hong gen nuam masa ing ei maw. Ina, ZCA pawlpi hi ta leh, tuzan in ah hong pai siate, zahtak pipi siate hi ta leh, ni masa ni pan hong sim, Malaysia bup, a Zomi hong pai kawikawite, live pan hong ente hi ta leh zong na vek un ah lungdam hong ko ung. Topa in ah thupha hong pia semsem hen. ZCA pawlpite, Topan thupha hong pia semsem henla, tua bek hi lo in ah thupha hong piaksate zong ko na zek kha cihnopna ah, Melbourne ah ko pawlpi sungah zong i no i, Mikang kam kawm pak leng no product, no nung na seksaksa uh, Pasian sungah zat theih dingin na seksa uh mite, ko zong na tangkha in ah na kithuahpih in ah nuamtak amau tawh Pasian thu na kithuah thei ka hih man un ah lungdam. Muanpi maw, Muanpite pawl thei ni uh te mate, ka worship leader uh hi e. Amah ZCA hi nawn lo, Cross Vision hi ta ei cih khat zong gen nuam ing ei maw. In ah Pasuan note zong ko a hi ta ei. In ah na kineisak lo nawn dah mai un cih khat zong kigen nuam hang ei maw. In ah, tua dan in ah, no Pasian thu sungah kithuahpih theih dingin ah, Topa kha tawh na na kinawknawkpih sate uh ko zong, na na no pattahsate na zang thei le Pasian thu sungah ko zong sangpi hong kalsuanpih dingin ah Topa in amau tawh hong kithuahsak ahih manin ah, hong na pattahsaksa siate hi ta leh pawlpi mite tungah zong lungdam hong ko ing ei maw. Angtang mahmah ung ei. In ah, tui hong dawn phot zezen ning ei. Melbourne khawng gospel khawng nong pai sawm khak uh leh hong thuzak un cih zong hong gen nuam ing ei maw. Sei ta ve. In ah kua hiam khat in bel kei Aussie hong tung ding hi ding. Bang hang hiam cih leh Aussie pan a nang thugen a hong pai masa pen na hih ciang a, hong ci in ah, hong lamen ung ei, thungetna zong na phawk nung ei cih khat zong maw. In ah hong lutsuk ziahziah vo. In ah Aussie lamah missionary tam kisam mahmah ung ei. In ah hong missionary in zong hong kuan vo cih zong hong ngen uh. A hang in ah Australia pen za lak a 40 bek tapidaw hi ta maw. Nidang za a 90, 80 khawng hi ven. Tapidaw kiam, Christian kiam in ah, tua bek hi lo in ah ko omna Melbourne khuapi bang pen Australia gambup a dingin ah Pasian um lote, Pasian a phawk nawn lote tamna pen hi sawnsawn in ah, nu le nu, pa le pa vai bang, pulpit panin a gen leng thong a kia thei ding zah thukhun hong kibawl khum hi ta. Pasal khat in pasal khat ngai henla, sia aw, tua bang lungsim ka neih loh nadingin thu hong ngetsak in ci henla, thu ngetsak leng kei thong a kia thei ding hi ta. Tua sen a thukhun hong kibawl khum hi ta maw, thu um loten. In ah tua conversion therapy law ci in ah, tua sen hi ta ahih man ka omna gam uh thungetna nong phawk ding uh zong hong ngen nuam ing ei. Malaysia na om lai uh Pasian tawh limtak na na kizop kei uh leh na zot ding gam uh Pasian a taisan gam, bawngnawi le khuaizu luang ahih manin ah Pasian zong bangah i kisapna, i kamah a genkhiat loh hang i lungsim a ci ahih man, thawhhak lel a kikhop loh ding pen a baih mahmahna mun hi ta ahih manin ah, paulap ding a tam mahmahna mun hi ta ahih manin ah, hih teng panin ah Topa tawh limtakin ah a kibuansa, Topa tawh kitonte bek mah zong nitum gam nong tun uh ciang na tu na tau tapidaw hi suak phial ding hi cih khat zong gen nuam ing ei. In ah, tua ahih kei leh bel nitum gam i tun zong vangsiatna hong hi ding, i tu i tate tapidaw hong hi nawn lo ding in ah vantung mukha lo ding hi ciang, ei a dingin ah vangsiatna lianpi zong hong hi lehbung ding hi mawte, gam thumna i tun. Tua ahih manin ah, hih teng mah ah Topa tawh a na kibuan dingin ah na vek un ah tha hong pia nuam ing ei. A nunggualte in nong za thei uh hia, tua a tawp ah, sanggampa khutna hi ci pen mu ing ei. Ka mit a hat loh hang hong mu ban ing ei maw. In ah lungdam ei, biakinn dim phitphet in ah zan sim hong pai, ko tawh hong kithuah khawm na hih man un ah lungdam hong ko ing. Ka neih uh, Pasian in ah na vek un ah na mailam khempeuh uh na masuan ciat uh ah, daupai lawhcinna hong pia henla, gam thum gam kong zong a manpha sak hun in ah hong honsak hen. Thu ngen ning in ah, i thusuak teng vik ni ei maw. Ok, thu ngen ni. Vanglian Pasian aw, nuamsi ung e, cikmah hun a a kimu ngei lote hong kimusak cin a, nangmah hangin ah a kingai ngei lote hong kingaisak cin a, thu ngenkhawm ngei lote ngenkhawmsak cin a, ka Honpa uh na min hong lokhawmsak na hih man lungdam kong ko hi. Tawntung mitsuanin vangam kong zot laitakun, lamkalah ka vekun nangmah in ah hong nusia kei inla hong len tawntungin. Tuzan zong na vangliatna kote lakah hong buasuk inla, nang sungah om nopna mimal khat tek hong sinkhasak in Topa aw. ZCA pawlpi hih bangin hong zintunte na mangngilh ngei kei inla, na mitnauta in na bawl inla, thupha hong na piaksak in. Kim le pama Zomi sia khempeuh zong nangmah in hong na huaisak inla, a vekun thupha hong piaksak in. A tu kepte tek uh paubanna om loin na khephung hong tunsak zo dingin a vekun sia teng zong thupha hong piaksak in. Topa Jesu min kong en in kong thum hi. Amen. Thusuak nambat khatna. Pianthak nadingin ah siat masak sese kul lo hi. A tawpna lamah Lai Siangtho zong sut mahmah ding kai maw, na lungkham kei un maw. Lai Siangtho sut lo buang ka theih om mel lo hi. Nina. Ang siat masak ding peuhmah gelin hong nei kei un. Sia kha lo a piangthakte kei muhna tanah leitungah Pasian in nakzat zaw a mu kai ve. Zomi sung bekah zong en leu cin, gina lo khang piangthakte lungdam hang ei, Pasian tung lungdam, tua zah a manpha om kei phial. Ahi zongin ah neu pana mi gina hi a, ahi hang Jesu a kisaplam thei a, a na belte en leu cin, lawhcinna sen zong na tuam mahmah leuleu. No ZCA ten zin mangin na neih mun mahmah uh Sia Zem Pau Pu bang en leu cin, gina lo kha lo, naupang no a piangthak, sia man lo. India tuiphum pawlpi 70,000 val, sorry, 7,000 val te lutanga Topan kum 10 sung koih ahi ve. Ei pawlpi 7,000 i khut nuai om leh kuaman hong hopih zo nawn lo mai thei maw. Ahi hang amau i sapna na khong hong pai ut lai uh hi ve aw. Amau kiniamkhiat luai nen thupi bawl lo kha dek liang hi lai. Amau ei khua theih ma 1993 khong a America ten thugen ding a samin thugen khong America khong na zinzin khin. Mi hoih a, sia man lo a hong piangthakte Pasian a zatna tuam a mu hi ngei. Tua ahih man khangnoten teci etlawm ding deih man khong ginat loh masak khong ngut kei un la maw. Lamkaten teci nalh deih ci se, testimony nalh deih ci se un a Lamkaten. Siat masak sawm a kikhel thei om hi. Tua ahih man hong sia masa kei un la, naupang no in ah gina takin ah Pasian hong bel pah leu cin, Topan no a dingin a koihkholh thute pen kigen zo lo mai hi maw. Khatna, a nihna pen bang hanga sia man loin hong piangthak un ci-in a thang pia ka hiam cih leh, a sia man lo a, guih theih kham theih, zu le sa, numei pasal a kibual man lo in ah a piangthakten Pasian na khong hong sep uh ciang, ahih kei Topan leitung lamah a laptoh nuam ciang zong amau ze-etna tawm nei zo ahi ve. Ko Lamka a sia, Pasian a zat mahmah Sia Kam Cin Khup kici om in ah, India EBC, Lamka lam EBC te sia, amah Director of Missions hi in ah, Lamka lam ah pen pawlpi lian pen EBC hi in ah, amah tua Sia Pum Khua Thang te maw, Sia Pum Khua Thang te amau EBC veng pawlpi te hi in ah, ka theihkhelh kei leh 60,000 pan 70,000 khawng pha kha un cin pawlpi mibup, Sia Kam Cin Khup pen ni khat Korea gamah thugen a pai ahi ve. Tua pai ciang five star hotel a tungsak un ah, kei zong Norway ka zin lai in ah, Stavanger ah hotel thupi penpen ang tunsak uh ahih man, Sia Kam Cin Khup gen pen ken zong va tuak kha. Sia Kam Cin Khup hotel a lut in ah, a lut khit ciang a zi khe tetta a hon leh, zi khe tetta thei lel hang mate. Refrigerator, zong sang pianin Kawlpau zat pen hong maisak uh. A zi khe tetta hon leh bia khawng zu nam tuamtuam, Na om e. Kei zong Norway ka pai hotel lut phet a wine san kiu keu le whisky nong na nga ka hi ve. Hei, zetna, sex a kici lian e. Nin bungah peu ci suk zeuzeu. Se kam zit khupin a. Ka hun le zu ana tamin, ana dimin a. A hiang ken ka dam sung zu khat vei zong dawn ngei lo ka hih ciangah ka duh tha zong suak lo cin. Aman khangnote kiangah no pawl hi leu cin bel na hon phet vua, wow ci dingin a, nuam ei ci dingin a. Amah neu pan mi hoih a Pasian kiangah suan ahih ciang man amah ding zu ze-etna om lo hi lel ahi ve. A lim le lim lo thei kha lo ahih ciangah. I telsiam hia? Tua ahih man ginasa in Pasian bel leu cin maw, ze-etna na nawk ding uh tawm zaw ding hi. Na sunglam pana a duh vanvan ung kai, ung ko ding om lo ding. Tua ciang na tuk nading uh zong chance tawm zaw cihna hi ve. Maw, tua ahih man gina neu pana seman lo a Pasian nei hi ngei cih khong teci pang ta leng kideihsak kha ngei. Billy Graham zi bang thupi ka sak dan, ken ka pianthak ni theih lo ci. Bang hang, kei ka neu ka khua theih pana Jesu ka honpa hi den ci. Tua dan khong teci nei ziahziah ta leng mawte. Billy Graham bang a zi, a taten teci a pan ciang ka pa zin mun luan ko Pasian ka muh lawhna pen uh ka nu hang hi ci. Neu pana Pasian nei to, seman lo. Tua dingin Topan na vekun ah thupha hong pia mahmah hen aw. Takpi en zu khong na kidawn khai cianga hotel lut zu ban om kiukeu leh, tuma kum 10 lai leh kici mawk ei ve. I lungsim a ut in ut kei tua khong suak e. Ciang kina kina i muh loh dia koih hiat kul. A dawn ngei lo khat a dinga, a inn zep nadingin hoih si e khong ci thei lel uh e maw amau. Mei in a khak cianga amau a dinga tekekkel ai cia inn zep nadingin hoih si e, ei a dinga a tekekkel leh nuam lian kei si, a te lo deuh khat a koih hiat kul puan khuh un. Kibang het lo, telsiam hang mawte. Tua ahih man khangnoten hehpihna tawh Zomi khangthakten ah a sia Topan hong khelte hang lungdam hang ei. Ahi zongin ah mihoih a Pasian bel pen 99% bang hi thei ta leng ut hang ei, ei khang pan maw. Khangthak khang pan. Tua dingin ah Topan khangthakte thupha hong pia ta hen. A nihna, thusuak nihna. Te leuleu. Thusuak nihna i sena. Thusuak nihna dingin ah khalamah na khantoh ding nak uh leh Pasian in kal khat hong suanpih sawm ngeingei leh tapna nei ding hi uh teh, lamdang sa kei un ci khat hong gen nuam ing ei. Pasian in mi sen khat pan sen khat ah, level khat pan level khat ah, from another standard to the upper standard ah Pasian in hong koihtoh nop ciang, from one class to upper class ah hong koihtoh nop ciang Pasian in ah hong tamkhamsak ding ahi ve. Hong kuai ding ahi ve. A tan lo gaigai khawng hong koih ding ve Pasian in ah. Nung let kei leh, Topa kei bangci ta ding na cih ding uh a Topa in hong koih ding ahi ve. Sen khat pan sen khat hong paitohsak ding ciang. Tua ciang lamdang na sak loh ding uh. Kumpi David in ah Late sungah, Pasian aw, nang a tamkham lungtang na simmawh kei hi ci. Lord, a broken and contrite heart you will not despise. Na thei ve tua, naupang pan ah Topa Jesu in ah mi 5000 an vakte kiven mawte. Tua naupang khat in bang a le va piak? Ngasa le khomun ahi ve maw? Ngasa le khomun. Topa Jesu in ah tua mi khat bek i sun an ding pen mi 5000 nek theih ding a suah ding a maw? Bang hi a le bot tam ahi ve. Na tapkhap tam semsem leh nang mi a ding a Topa in hong zang semsem ding hi zia. A tangzai hong zat ding na ut semsem leh na tapkhapna tam semsem kul. Ngasa pheng nih pheng thum bek zong Topa in tamkhamsak a mi 5000 vak thei hi. Na tapkhap tam leh Topa in bang a le ka cih, hong sang koih in. Tua mana Pasian thu ah maw, nong tualbual taktak uh leh maw, level khat pan level khat na pai dek ngeingei leh tapkhapna khat beek om lo a Topa'n hong paisak lo ding ahi ven. Siate'n zong experience tek unteh, tuak kha tek unteh, a gen loh bek uh hi inteh. Tuak kha tek ni uh teh. Tamkham ding cin a, na tapkhap ciang a, Topa kei nang lo tawh hi thei lo na cih ciang Topa'n hong kaito ding ahi. Na thalak nading un ah ka deih mahmah khat, Henry Nouwen kici, amah Harvard University psychology professor hi in ah, ahi hang a leitung lam a professor hi in ah, university hoih penpente lak ah khat ah psychology lungsim cidamna tawh kisai professor hi in ah, ahi hang lungkimna nei thei lo in ah, ni khat Rembrandt painting kici, tapa taimang a pa'n a na angkawina, a na pomna. Ko Lamka lamte un, Lamka lamte'n pom cih nak zat maw, kikawi cih pen ah, angkawi cih pen ah maw. Nungin zong mission center ah ka pai uh leh, sia na lawmnu tawh na kimuh cil a pom na cihna pen a khiatna nong gen cian thei dia hong ci. Ko pom ka cih uh ciang kikawi ka cihna uh hi. Naungek khawng zong tawi, no tawi ci-in ah ko pom ci hi hong ci maw. Ina, hang Tedim late, i late ah zong ang lai-a ka pom khawng hi ci maw. Pom maw. Ina, a pa'n a na pom, a na kawina pen en in, nai khat en, hun sa lo, en, nai nih en, hun sa lo, nai thum val, ni khat bup dektak en in ah, kuaman counseling kul sese lo amah, khukdin in Pasian kiang hong zuan hi ve, Pasian um lo pa. Hong piangthak in professor sepna pan ah hong khawl in mi bang lote, a cing lote, a pianpih a, a hai i cihte, tuate kem ding a va kivolunteer hi ve man. Tuate va kem in haksatna tampi hong thuak in, ahi hang Pasian hong lenkip veve in. Amah pasal hi in, pasal mah lunggulh in ah, ahi hang Jesu a zahtakna tawh man tua semkhia lo ahi ve. John Henry Nouwen pen. Aman a laibu khat ah ka lungsim hong khoih mahmah pen, Pasian in hong zat takpi ding a ut mi, a ut nu na hih leh, hih ka kammal ciamteh in ci se in ah man. Nang pen lenggah na hi a, Topa'n hong suk tam semsem leh na zu tam paikhia semsem ding a, khum semsem ding hi teh ci. Topa'n hong su na sa pian uh hia tu nai kuam? Hong gawi na sa pian uh hia? Topa'n hong gawi leh maw, lenggah maw, a zu a khum mahmah a om nading a, a kigawi zan phot lo a, a zu paikhia thei lo hi. Na tamkham mun leucin, na Topa na kigawi zansak mun leucin, tua hileh no khum tektek dingin mi tampi in ah na zu a khum mahmah pen hong dawn, na nuntakna hong dawn thei ding maw? Tua dingin a Topa'n thupha hong pia ta hen. Thusuak thumna. Na siai. Na thangah nading kawm a thusuak cih kammal kong zat ahi maw? Na telkhial kei vo cih zong hong gen nuam ing ei. Tuni ka coffee tawn kawm sungah ka lungsim ah hong suak teng gelhkhia ziahziah ka hih ciangah thusuak zong hi pah lel ahi ve. Ina, a thumna dingin ah, kem pai khin ta hi ve. Pawlkhat piangthak ding, pawlkhat Topa piangthak khin a Pasian kiang a ki-ap kik zong om ding. Khristian nuntakna, Khristian nuntakna nong khualzin to uh ciang, a cil teng bang pen Pasian in naitak a hong kithuahpih a bat hun hong om ding ahi ve. Pasian no tawh kinai mahmah a bat hun om dingin a cil teng. Ahi zongin ah hong sawtsawt leh Pasian gamla si e na cih hun hong om ding ahi ve. Church history ah, pawlpi tangthu ah Pasian tawh a kithuahte khat mahmah zong dark night of the souls kici, kha khuamial hun, lonely night of the souls, kha khat tang a kisak hun, thu nget, mawhna na bawl man hi lo, thu na nget loh man hi lo, Lai Siangtho na sim loh man hi lo, ahi hang Pasian gamla bang pong. Telsiam hia? Samsam lecin zong a om lo mah a bat phial hun, Pasian a daih hikhe hun hong tuak tek ding na hi ve vua. Pawlkhat a ding a tu laitak, na tuah laitak uh zong hi kha mai thei maw? Tua bang hun ciang maw, mi pawlkhat in bel, C.S. Lewis in bangin ah, Pasian in tua bang hun pen i pianthak cil a naungek bang a Topa'n i khe a pai ding hong kisinsak in ah, a pai thei ta hiam ci-a hong khai, hong et sung pen Topa a dai tawh kibat hun hi ci. Ken tua thukim lo. Se kai ve. Oxford professor te hong kithukim lo hi ta. Zum lo mai ing. Ngen Lai Siangtho ka simsim leh, Lai Siangtho tawh kituak ka sak zawk pen, Pasian in naungek bang a pai ding hong kisinsak in ah, a khut lakhia in ei le ei pai thei ta hiam ci hi lo. Pasian in ei le ei i pai ding deih ngei lo. Pasian gamla a bat hun pen, Topa, nang nong gamlat ngeingei le kei tuk ding hing, nang lo tawh bangmah hih thei keng cih i theih nadinga Pasian khat veivei a gamla bang a om hi ve. Setkan 10 nangawn, ni khat bekbek nangawn, na ompihna nong phawksak kei leh ka singlamteh pua zo kei ning Topa. Tu zing nang tawh tho khawm ni, tu sun nang tawh kuang sawp khawm ni, tu zan nang tawh ciah khawm ni, meileng ah hong tutpih in Topa. Nang lo tawh hi thei keng ci-a, a setkan 10 nangawn Topa nong nutsiat ding ut lo dinga, Topa ompihna na ngaih veuveu nadinga khat veivei Topa a gamlang bang ding ahi ve. Tua ciang Topa, kei nang lo tawh hi thei lo ding ka hi ve. Nong gamlat peuhmah leh kei bangmah tangtun kei ning cin, Pasian na samsam lecin amah na kiangah nai tawntung ahi ve. Maw, tua a deih mana Topa khat veivei amah lo tawh bangmah hih thei lo ding cih hong theih luat mana Topa khat veivei a gamla bangah om thei ahi ve. Hong gamlat takpi hi lo, i sap ding, i koh ding a ngak bek hi Topa. Tua ahih man, Pasian, tua hanga Topa Jesu in ah khalamah zawngkhal a kisate bang ci a le, thupha ngah mi ahi hi. Khalamah zawngkhal a cih a gen nop maw? Topa, kei nang lo tawh ni khat bek zong hi thei keng a cite khalamah zawngkhalte ve. Tua bang mite Topan thupha ngah a ci. Tua hi dingin ah tuzan hong kihel khempeuh na vek un ah Topan thupha hong pia ta hen. Thusuak lina. Nang pen Kha Siangtho biakinnpi hi teh. I thusuak teng zong Lai Siangtho pan vive maw? Kei phuahtawm khong na na sa kha uh ne. Pasian kammal pan vive kong lak hi. Nang pen Kha Siangtho biakinnpi hi teh. Pasian biakinnpi hi teh. Na kiang ua tek na len pak un la, Pasian biakinnpi hi cei cheuchau kei na ci pak dih uh. Pasian biakinnpi a cihnop ciangin ah a ni masa hong kihel tengin thei ding. Eden huan pen Pasian in ah biakinnpi dinga bawl hi ka ci ve maw le. Pasian le mihingte kisuktuah nading temple, vantung le leitung a kisuktuahna mun, vantung ahi Pasian hong kumsuk zel dinga sun kim lai-in ah leitung tawh a kisuktuahna mun, where heaven and earth meets, ci a Mangte in ah, vantung le leitung kisuktuahna mun, tua dingah Eden huan Pasian a bawl ahi ve. Tua pen mawhna in susia ahih cianga Topan Jerusalem biakinnpi ah, siangtho pen munah Pasian hong kumsuk zelin kum khatah khatvei tua mun pen vantung le leitung kisuktuahna ahi ve. Thuciam Thakah maw, nang pen, na taksa pen Pasian biakinnpi ci. Na sungah Kha Siangtho teng ci. Tua in a gen nop pen maw, nang le nang kisimmawh kha kei o. Nang pen vantung le leitung kisuktuahna mun hi mawk ci. Tua sen hi ve aw Pasian in ah. Tua sen ah i lungsim a pai ding deih hi ve aw. Kei khamkhual thilthial leltak vantung le leitung a kisuktuah nadinga Topa in hong deih maw? Tenna tak hong sa. Ken ka master ah biakna tuamtuamte sin ka hi ve. Leitunga biakna tengteng lakah a Pasian uh amau sunga teng om sunsun pen Khristian biakna bek ahi ve. I Pasian in ei sungah teng taksa zen hi ve aw, lamdang lua. Tua ken tulai kem paite dong leu cin, no kua teng piangthak cih dong nuam nawn lo ka hi ve. Ka kiangah maw hong pai unla, one on one hong kimuh pia leu cin maw, na piangthak hiang ci lo ding ing a maw, na sungah Topa Jesu Kha a teng hiang ci ding ka hi ve. Topa nang sungah a teng hiang ci ding ka hi ve. Na piangthak hiang ci le ve, kuamah piangthak lo ut nawn lo ei ciang a i vek a piangthak. A nawl a hak zong a hak zo lo khat zong piangthak kei teh ci leng hong vawto nuam phial ding zah a, mah mah teh hong ci nuam ding zah a kihi ta hi. Khatvei ko tua hong gen nai kei ning. Den ciang hong gen ning ina. Topa tenna biakinnpite kihi ve aw ei. Lungdam ei, hong kuankuan, hong lutlut lai ina, lungdam hong lut saksak aw. Hong lut behbeh uh leh sermon sau sak tektek ding hi ziau. Lungdam ei, lungdam ei. A tu masate bel na gim lua tu leh na pusuak un la ci ka. A mailam teng amau awn ding. Kikhek thei a tua zawh nai lang khit ciang no hong lut leuleu na. Sermon khawl thei lo. Zing ciang airport i vek a zuan khawm kha mana. Tua zong nuam dep ding hi. Pasian in no pen amah biakinnpi, amah tenna mun, vantung le leitung kisuktuahna hong nei. Tua pen bang hang? A Kha Siangtho hong piak man. Ahi zongin ah Kha Siangtho na neih ciang thu thum hong piang ding hi. Khatna, Kha Siangtho neite mawhna tungah hong dahsak mahmah ding hi Kha Siangtho in. Mawhna pen nang sasak velvel ding hi. Ahi zongin ah tua ciangtan bek a Kha Siangtho in nusia lo ding a, Pasian in na mawhna hong maisakna hangin ah lungdam mahmahna Topa in hong pia ding hi. Lungdam mahmahna hong pia bek hi lo in ah tua mawhna na nutsiat zawh nading Kha Siangtho in hatna hong pia ding hi maw. Hih teng thum bekbek zong sermon khat a cing thei ding ahi. Kha Siangtho in mawhna hong phawksak a, mawhna tung hong kapsak a, ahi zongin ah hong kimaisakna hangin ah hong lungdamsak a, tua mawhna taisan zawh nading hatna hong pia. Na sunga om Kha Siangtho simmawh kha ken aw. Leitunga bom hat penpen sang zong a hat zaw ding Topa Jesu in dunamis, dynamo a cih liang ahi aw Kha Siangtho pen. The power of God. Tua ahih man na sungah om simmawh kha kei in, a vanglian mahmah dingin ah Topa in hong bawl hi teh ci hong gen nuam ing. Thusuak lina maw tun? Ngana. Thusuak ngana. Itna i gen ciangin ah tutung i thulu pen a gualzo Khristian hi in ah, na gualzawh nop ngeingei leh a masa pen Jesu neih ding hi ziau. Topa Honpa sang ding. Honpa sang lopi a, Jesu nei lopi a nong gualzawh sawm leh pua zo lo ding na hi ve. Limtak na ngai uh tua pen. Piangthak lopi, Topa nei lopi, Topa tawh kizom lopi a, Topa deihna bang a nong gamtat sawm leh maw, gim ding hi ci. Pukpih lai ding, tawlpih ding in ah, a tawptawpna Topa le a deihna nangawn mu thadah zo ding na hi ve. Bang hang hiam cih leh Jesu deihna pen, Pasian deihna pen maw, piangthakte bek zuih zawh ding a Topa na bawl hi. Bang hang hiam cih leh aman a zuih zawh nading Kha Siangtho pia ding ahih ciangin, singlamteh pen piangthakte bek, Kha Siangtho neite bek kipuak zawh ding a gel ahi ve Topa Jesu in. Tua in ah, tua man ah Dietrich Bonhoeffer German theologian pa in ah, Khristian lopipi in Khristian gamtat hoih khong hong puak sawm uh leh van gik puak a pua un ah kitukpih uh ci, a tawptawpna a Khristian nangawn mudah zo uh hi ci. Ahi hang Topan nang hong tatkhiat lam. Kempaite upna i hilhcian pak dia hei lawmteng. Keimah i sinteng i hilhcian pak dia. Upna kici pen maw, Lai Siangtho ah pen Greek pau ah pistis kici ei. Pistis hong ci pak vua le. Pistis kici na. Pistis kici pen theihna ciang bek hi lo. Upna sungah thu thum om ahi ve. Upna sungah thu thum om. Zomite in hih kitelkhial a thei ka hi ve. Khatna, theihna. Topa Jesu kei tanga si, a takpi in om a, thokik hi thei. Amah nei leng vantung gam tung ding ing a, leitungah zong aman gualzawhna hong pia thei hi thei. Ahi hang tua pen pianthak nai lo. Zomite tampi takin ah hotkhiatna lampi teng lot ngah in ah, thei in ah piangthakna sa kha uh e. A ni masa ni ei ciamnuih gen na thei lai uh hia? Pasal khat in ah kem lut mun lo mahmah ih ciangah siapa gen teng lot ngah in, ni khat a siapa thugenna va zui in a zukhampi mah tawh siapa in gen khak loh khat nei cia, sia point khat gen kha kei ci. Se maw? Sia. En pen hotkhiatna lampi pen hong kihilh mun lua ih ciangah i theihna pen en upna sa kha hi ve. Lai Siangtho gen upna pen a maw, theihna ciang bek hi lo, theihna zong bel om ahi ve. Khatvei Lamka ah 30 le nitak, ne, 30 le nitak. 31 a cih sawm ing e. 30 le nitak. 31 nitak pen khamtheih hi ahih manun ah inn pana kihawlkhia lampi kianga giakte. Tutung pen Pasian thu peuhmah gen lo ding. Pasian itna pen gamtatna tawh lakkhia ding ci-in ah ko ka lawmta uh a sum kikaikhawm in ah second hand puan lei-in nawt ngekngek in ah moh, pongmoh, burger te, pongmoh nih le a kikal a sathem kihelte ci ziau ni ei pau in ah. Burger te. A man ni lel lo mahmah te. Burger i cih khawng in ah thupi lo ding kisak lei peuh mah lo. Pongmoh nih tawh, sathem tawh, anteh tawh, phulun san tawh, inn ah zong bawl theih lo, meh thuk a kual a at ti lai. Supi o le, a cih taktak, a cih taktak hi mai. Ina, tua burger khong va pia ding cin ko pai in ah, ko pen na piangthak kia cihte bangte zong gen sawm hi lo. A kiang uh va tu in ah zan kim lai-a votsa ding uh cia puan lum ding va pia un, moh khong ka piak uh le. Ko Pasian thu a gen sawm het lo pen amau hong genpih un ah, a tua a khamtheih kham a lampi nawl a lumten na piangthak ta uh hia hong ci dep lai. Amau pianthak ding zia pen a lampi pen lot ngau ahi ve. Ahi hang amau a theihna uh pen pianthakna sa kha uh hi. Hi lo, Lai Siangtho gen upna sungah maw, theihna zong kihel. Na theih kul ahi ve. Brisbane ah khatvei cialpi ka bawl leh mi khat in, Sia Khawl aw, mi pawlkhat in Topa Jesu theih sawm kul lo a khut let ding hi, hong ci. A gen dan bang siam a sa mahmah ka hi. Ken thei kei leng amah khut ahih lam bangci theih ding ci. Ko lamah mopawi a om cianga nupate hih dana kitusak in ah, a mit uh kihen in, a pasal kitusak masa in ah, numei tampi kigual in ah, a khut uh kikhoihsak. A zi khut le a zi khut lo a thei hiam? A zi khut lo peuh a zi ang sak le bel, ei, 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 kici pah ziahziah maw. Nunga kem sunga Sia Mungpi le Sia Mungpi numei tuamtuama ka khoihsak uh leh amah zi a pen hong thei bilbel. Tua hi kei le bel kei a mat a kiasak nuam lua a ngak tite in ah, Zami khut hong thei bilbel ahih ciang, hoi, lungnuam ei ci. Sia Thangtate sin pak ding hi a. Ahih kei leh i sin dia. Pawlkhat in mu man kei ei, pawlkhat in mu man lo maw. Ina. En. Pawlkhat a nunglam gual a te a nui lo om in ah. Zing ciang na nuih nop uh leh zong kingah ahi ci ne maw. Ka lawmte khat uh tuni a i ciamnuih bawl zing ciang peuh a nuih za pan thei in ah. Kei ka nuih za lua ci in ah zing ciang peuh hong nui thei khat om maw in ah. I Topa Jesu pen a kammal thei a, amah i theih kei leh i san Jesu pen amah takpi hiam, bang hangah i san hiam cih thei lo ding hi ve. In Jesu khemkhem, Jesu lemlem, Jesu lang bek gen thugen tam lua ta i ciang, hih na let kei leh, na let Jesu na theih kei leh piahtana om thei ahi ve. Tua ahih man upna sungah theihna om. Nihna a theih khit ciang muang. A hang upna pen zong muanna bek hi lo leuleu. Thei, muang, aw Topa kei tangah hong si in, kei vantung hong tun ding ci, leitungah zong mawhna hong zawhpih ding ci, muanhuai tak ei Topa Jesu. Muang a hang tua tan zong Lai Siangtho gen upna hi nai lo. Tua tan pen nihna tan hi panin ah, Lai Siangtho gen upna tan na tun nadingin ah, na theih khit ciang, na muan khit ciang a tungah na kingak kul. Kinga. Maw, hih pen muang mel lo ka hih ciang kinga ngam lo ka hi ve. Hang hih takah bel kinga ngam ding ka hi ve. Topa Jesu nang kei tangah hong si ken thei. Na muanhuai lam ken thei. Tua ahih manin ah nang tungah ka leitung nuntak nadingte le vantung nuntak nadingte le hong kingai ngei i cih ciang upna man hi pan. Hih teng thum a om kei leh upna man hi lo. Lai Siangtho gen pistis pen hi lo. Kician lel mawte. A ban hi pai thei dia. Tua ahih man Topa nang tanga hong sihnate na theih khit ciang, a tungah na kingak, amah na muan, tua lo tawh bel Khristian gamtat hoih nong gamtat sawm uh leh lel ding na hi ve uh a, thadah lawh ding. Tua ahih man piangthak lopi in ah hong ki-Khristian sak seh dah mai uh a. Hehpihna tawh. Kei piangthak lo ci lel leu mai leu cin zong na pianthak nading lampi om, vai om zaw kha inteh. Kineih khemkhem in amah le amah kikhem suak kha cih zong om thei ahi maw? Tua ahih manin Topa Jesu in thukhen ni ciang mi pawlkhat ka kiangah hong pai ding a, Topa, Topa hong ci ding uh a, ken amaute kiangah bang ci a leh, kong thei ngei kei hi, ka kiang pan paikhia un, gilo in a gamta mite. Kong thei ngei kei hi a cih pen Greek pau ginosko hi in ah, a gen nop pen nang tawh ka kizom ngei kei hi a ci hi ve. Nang tawh ka kizom ngei kei hi. I kampi tawh kei piangthak, tua kem a ki-ap i cih hang, Topa tawh na kizot kei leh Topan kam tuam tuh sawm na pau zong a, dawi zanga na hawlkhia zong a, cina na damsak zong a, Topa tawh na kizop kei leh kong thei ngei kei ding hi ci. Tua kong thei ngei kei a cihte maw, biakna mi lo ci lo ahi aw. Nak biakna mi tuak mahmah uh ei. Na min a kamsang, na min a dawi hawlkhia lo ka hi uh hiam ci e. Aman tuate kiang kong thei ngei kei ci. Pasian thu a thei lo hi lo ei tuate. Thei, ahi hang theihna tan bek a khawl. Muang le a tungah kinga lo ahih ciang Topa tawh kizom lote Topa in hong thei ngei lo ding ahi ve. Ei pawl in si Ronaldo khong Messi khong thei mahmah in ah. Messi bang Facebook a gensia kha leng hong kithat nuam le kilawm. Si Ronaldo khong ko kha leng pen inn bang hong kihalsak le kilawm. A innkuanpih uh hiam ci leng la hi peuhmah lo. Ei theih zong bel thupi ven, amau hong theih ding thupi zaw kan lai aw. I Topa en thei i kicih thupi ven, aman hong theih ding thupi. Topa tawh kizom loin Khristian gamtat hoih in gamtat sawm kei uh aw, hehpihna tawh. Zong zo lo ding. Ahi hang la Topa tawh kizom leu cin zo ding. Bang hang hiam cih leh Johan a lian 15. Kei pen lengguipi ka hi a, note a hiang na hi uh hi. Kei tawh nong kizop uh leh bang ci a leh gah na suang ding uh hi. Suang mai thei ci lo ei aw. Topa tawh a kizom peuhpeuh in gah suang ding hi ziau ei. Gah suang lote kitankhia ding a, mei a kikhul ding hi ci lai. Topa tawh kizop, Topa tawh kizom leu cin amah deihna bang gamta zo ding. Na kizop kei uh leh bel gamta zo lo ding. Tua sung i kizop ciang maw, khat veivei a haksat hun a om ciang Topa deihna a nuntak pen nuam lua hi mai. A haksat hun a om hang zenzen hang Topa deihna a om i kitheih nak leh, tu laitak singlamteh hong puaksak zenzen hang zing a thai a thawhkikna a om cih kithei ciang kipua zo ahi ve. Maw? Tua ahih manin Topa tawh kizom masa leu cin Topa deihna banga gamta zo ding. Hih pen na nuihna ding uh ka gen sawm hi, na nuihza kei uh leh na nuih kei un la. Ka lawmpa khat uh pen ki-Zomi pasal sak hi se ve amah pen. Zomi pasal i cih zong a khiatna tuamtuam om ahi tam thei lo, aman kei Zomi pasal hing ci den kei maw ka hih cianga. Zomi pasal sak ahih cianga kei Zomi pasal hing cin kuang sawp nuam lo hi se ve inn ah. Inn zong phiat nuam lo, a lupna zong bawl nuam lo. Ahi hang a nasepna bel kuang sawp veve. A nasepna mun a Zomi lo hi inteh. A zum uh ah zong inn phiat kha zel ahih ciang a zum uh ah Zomi ahihna bei kha mai thei. Ahi hang a inn ah pen om leh a sanggam numei teng leh a nu na semsak in amah tutphah zawn a lum a phone khoih hiathuat den ahi. A kuang nangawn kihem nuam loin sabuai tungah nusia hi zen ve a. Inn tung leh niang hong bawl vo. A dangte na sem lo dan khat a. Ahi hanga ni khat a zawl helna ka va pai leh a zawl helna a sung ding pa a lawm ngaihnu pa tawh sing suna sing na nawt dan uh hi. Inn lamah sing nawtte thei ve maw? Inn ah sing nawt khin un ah a sing nawtnate mun na phiat saisai hi ve uh. Ka muh ciang ka nuihza lo a mah, na nu nung sawl hi leh na hih loh ding dan ci. Inn peuh na phiat saisai. Pasal khempeuh in i theih hi lel hi tua bel. I ngaih khat a om leh i vek a kizen kei lel ei ve. Mate. Kua hiam cih dan leh numei pi li ten pi guk ciangciang pen vik tuk zo mahmah hi ci uh ei ve maw. Ngai phot leng a thuk man nop hi ve aw. It mahmah phot, amau tawh kizom phot leng maw, i kipasalsak lenlon hang maw. Tuang leisak ve khawng ci leu maw. Ngiu a kizi suk ei ve. Na nuih pong maw, kei bek hi lo ka aw. Kau piang zong a gol mahmah hang um veve ka hi ve. Khat veivei thumang het het mahmah ding ei ve mah zong. Ena. Ya, pi gukte khawng zong maw. Ngaih mahmah nei kha leu pen lian khol kei zang zui he lel ding ei. I ngaihte thu i man hun om hi ve maw le. Mang bek hi lo a, i thu manman, a thu i manman amau lungdam mahmah thei leng ei kilungdam tektek hi lai ei ve. Topa Jesu zong ngai photphot leng maw, kizoppih photphot leng maw. A thu i man sunsun ciang mah lungdam lua thei leng kimang semsem nuam e. Khatvei mang kha vet leng lah nuam to tektek a man. Mawhna zong khatvei nial vet leng nial kik ding baih toto e. Tua ahih man Topa tawh kithuahkhopna, kizopna, ki-it, Topa tawh ki-it, kingaihna pen na ultungsak un ci-in ah hong ngen nuam ing ei aw. Tua i thusuak ngana mawte tua. Tua ciang thusuak ci ni na. Tua pen sermon ci ta ni ei. Tua zawh ciang i theih ding khat leuleu ah, dena gah a suang lote kitankhia a ci a, Johan a lian 15na, tua mun pen a Greek pau in ah eirei kici in ah, eirei hong ci ua le. Eirei kici pen lehdan nam nih om ahi ve. A Greek pau pen lehdan nam nih in ah, khatna pen domkang. Na thei uh hia tua, na huan sung khawng uah, na lenggah uh maw, na mai khawng uh pen gah hoih thei lo om leh ciang tawh do cin vua, kangsak khinkhian leu cin gah hong suang thei ve le maw le. Tua kammal lah hi, tankhia kammal lah hi, tua hi ciah Lai Siangtho lette a leh ding dan buai zel uh ahi ve hi pen. Tua ahih man thugen pawlkhat in domkang hi, Topan a gah suan theihna ci. Tua thugen pawlkhat in tankhia hi ci. Ahi hang a vekin simsuak leng bel tankhia lam kawk zaw. A nung ama tawh enkhawm leng maw. Ahi zong a ken kei mimal takin ah, kei telsiam dan in ah, Pasian in ah mi khat peuhpeuh pen gah suang thei dingin hong dom hun om a, ahi hang tua hong dom khit ciang zong gah i suang kei teitei leh man hong tankhia hi ve. Telsiam hia maw? Ahi zong a maw, tua mun mah zong Topa in ah gah na suang theih lohnate hong tankhiatsak leh maw, lungdam ko, gah na suan ding a deih luat man a Topa in hong tansak ahi ve. Na nuntakna Topa in hong zot leh pawlkhat Topa in hong tansak ding hi. In na mahmah kha ding. Mun khat, mun pawlkhat ah ka gen zong za kha ni uh cin, ka lawmpa, ka lawm hoih mahmah, ka sang in ah ka lawm hoih mahmah khat. Nidang in ah a lawm ngaihnu tawh amau sangkahna lamah, university lamah inn sap khawm uh ahi ve. Inn sap khawm un ah nupa bangah amaute gel bek om. Tua pen ka lawmpa pen camp ah a va lut leng piangthak kha mawk. A pianthak sawm a lut hi lo ahi ciah va piangthak kha. A pianthak ciangah a lawmnu tawh a omdan pen Pasian in deih lo ahih lam thei ta. Ciah a lawmnu kiangah, kong it kong ngaih lohna hi kei. Ahi zongin ah Pasian masa ta i ciang omkhawm nawn kei phot ni in ah, i nu i pate hopih ni in phasak uh leh kiteng ni, Pasian deihna bangin. Tua zawh nupa hi ni ci. A numeinu ut lo, heh cih taka heh. Heh lua kisa a numeinun khen ahi ve. Khen in, a khen khit ciang ka lawmpan zong na sa pian in ahi hang thuak zo lai in, a tua a kal nih khit ciang a numeinu pen midang tawh hong kitai. Zawl tai. Tua ciang ka lawmpa pen kong giak to thei mai dia, ci-in phone hong call in a. Zenzen eng pai to, ci. Inn ah hong giak, pasal topi kei cia khawng mai in amah a tha hoih zaw lai. Kei zong ka tangval lai hong hawh kha leh, ci. Amah tha kei a sang hoih zaw lai in a. Pasal topi zim kuan gap lenlon. ci, kidik haw haw in ah kap aw. Ken zong a lawh ding dan thei lo, ka liang khong a kingaisak. Lungkham kei o, lungkham kei o, numei khat bek leitung a om hi lo, tuipi a zong nga tam lo ci. Kei deih pen amah bek hi ve leh. Kap aw. Heh ne phaksa mahmah hi ve tua pen. Cimawh gawp kai cia coffee bawl mai. Hei dawn o. Dawn inla na kap nop le lum inla lukham nga inla kap o cin ah. Kumpi David in zong ka lupna kawt hi ci ei. Cin ah kapsak ngiangngiang kin kal khat limtak a ka na kikep uai ve ka lawm ta ua. Mah a lungdam tam kham luai ciang a. A zong Topan thupha pia in, ong piangthak Topa sungah ong kalsuan toto in ah Lai Siangtho khong ong sinin Topa in ah zi hoih tak khat ong piaksak maw. A nuntak lui a maisak zo, a nuntak lui a gengen lo ding mi piangthak numei khat. Topa a zi in a bang gen hiam cih leh, Jesu na neih pan na nuntak lui teng kei le Topa muhna a om nawn lo tawh kibang nang mi thak hi ta ci. A zi in sang zo mahmah in hong kiteng un ah. Amau tua Cambodia missionary a om uh ei ve. Teci hong pang in ah inn hong ciah khat a. Ko a lawm teng kai ciang a thu teng ka thei uh ve le lei ciang a maw. Topa tung ka lungdamna pen, Topan ong tansak tu, ka lawm Ngaih Cil nu ong tansak tu ong in bel ka si nuam ci, na lawm mahmah. Ahi zongin ah Topan tun, ka zi pen hoih lua ahih man kei ka tan ding kilawm lo ong pia in ah, Topan thupha ong pia in Topa tung ka lungdam lua. Ong tan laitakin a nat zenzen hang tun ka lungdam. Ka lawmnu masa tawh tua ka zi pen bel Android phone le Apple phone tawh kibang hi. Tua ka zi pen iOS Apple hi. A lui pen bel Android hi. Ci se hi. Topan ong tansak hun maw, amah deih lohna bang i nuntakna kibang khate na ngeungau ahi ve. Na ngeungau. Khamtheih ka ngawl cil khawng, kum 7 sung khawng number 4 ka duhtha om den, kum 7 sung khawng ka mang a, ka zan mang a man den ka hi ve. Mang a hih sawm kei in, kisun kha lo lakin khang lo. Duhtha bel tua ciang nui paisuk a tua, tua a kizuakna te zaw i lungzin lawt ngai ciang a. I leibat theih nadingte zaw kithei ai ciang a. Kum 7 sung khawng Topan ong tan ngekngek lai baih lo. Ahi zong a tun Topan ka duhna teng beisak in ah, Pasian thu duhna tawh ong khelsak ciang, Pa lungdam ei. Gah ka suan ding na ut man a nang nung tankhiatsak lungdam ei kici thei maw? Na nuntakna un a tan, na tankhiat ding uh pawlkhat a om tam? Gah na suang theih lohna uh. Na tan kei uh leh tua in hong kangtumsak ding hi. Ahi hang Topa tankhiasak le uh cin na tua in gah hoih hong suangsak ding hi ei maw? I huan a gah hoih a suang ding pakte khong zong i va tankhia zel ve le maw le. Lungmei, lung in a na neknate khong i va tankhia ve maw, a hoih zong sel theih nadingin Topa na tansak le uh cin hong sel ding hi. A zo kuankuan simlam hi ta ing in ah. Hehpihna tawh hong telsiam mai unla, ni nga bup thu kigen zom hi ta ih ciang, themkhat a inzin zong, a datsi zong bei kuankuan ta in maw. In ah, tu kum sung datsi va thun kik nu mai kum kung kuan uh ciang machine gun tawh ci, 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 ci dingin hong kuan nung e maw. Khangnote tawh. In ah, tu laitak leitung bup in a buaipih penpen thu nih hong gen dingin. Tuzan thulu om lo ka cih mah zah khat a ka thugen teng kizom lo ding ahi aw. Ahi hangah na mat siam ding uh hi mai. Na mat mat uh no a ding hi ziau. Ka gen pawlkhat, pawlkhat a ding zatna om lo ding. Pawlkhat la zatna om mahmah leuleu ding pawlkhat a ding. Tua hi ciang, ahi ciang a theh ang kitheh mai. Dan ahi ta ve, tua khakkhak. In ah, leitungah tu laitakah khangnote sungah a kibuaipih penpen, 96, kum 2000 khit nung a piang siahsiah khut ung lik dih uh a, hehpihna tawh kum 2000 khut sungah piang siahsiah. Ok. Lungdam ei, lungdam ei, na koihsuk pak uh. Ok. Sia Tuang tawh Cin Bawi bel ut pian un a hiang ngah lo. Hih hong dong pak ning ei. No gualte pen tu laitaka leitung mipilte na gen ciang kum 2000 khit nung a piang siahsiah A hang om lopi a lunggim hen han pong mawk cih pen tam mahmah hi ci. A man tuak hia? Stress kisa, pressure kisa. Maw, a hang kician la om lo. Ahi hang gim tawl kei mawk. Na tua ci uh hia? A lu su uh ahi ve. Nang bang hanga gim tawl ci leh thei lo. A gim le tawlin lungkham hi pong mawk ahi ve. Lungkhamna hang zong thei lo. Tulai khangthakte a buaina uh tua le nihna, hih bel a picingte zong buai ci. A phadiak phone, social media te hong pan. Leitunga mi tulaitak pandemic banga natna a nak leng mahmah pen khattang kisakna ci, loneliness. Khattang kisa, a phadiak khuapi hi dan khuapi khawng a omte maw. Khattang kisa, loneliness. Lonely people, a khattang mite ni khata zatep, bawm khat tep sang a cidam nading uh a hoih lo zaw ci zen ei. Tua hanga leitunga, leitung tuanthu ah ci ni, leitung tangthu ah a masa penpen dinga 2018 kuma England, UK te in ah minister thak hong nei uh ahi ve. A minister thak pen i thei a, Minister of Loneliness hi ngeungau ahi ve. Khattang mite i minister ding kumpi nasep hong bawlkhia zen uh hi ve aw. Khattang mite a huh dinga 2018 a UK te in ah. Bang hang hiam cih leh tua in mi tam that lua hi cianga maw. Hih tegel a dam nading hong gen nuam ing ei. Lungleng khuangai kisa na om uh leh khatna, millennials le Gen Z te, iGen te kisai lopi a gim i na kisaksakna pen uh maw, kisaksakna pen maw. Sikan kician i neih loh man ahi ve. I ut hun huna lum, i ut hun huna tho, i ut hun huna an ne. Sikan kician nei lo ci kha, sorry. Sikan hoih lo nak neih lua ahih man. Sikan nei lo leitungah om lo. I veka sikan kinei tek. Pawlkhat in ah nai 9 lianlian ah an nek sikan nei. Pawlkhat in ut hun huna an nek sikan nei. Maw, a sikan nei lo kiom lo. A sikan hoih le hoih lo bek hi. Pawlkhat lungdam bawl bek a kikhop sikan. Kikhawm ken ci leng bang heh nuam ding. Tua bang zong om leuleu ahi ve. Ina, na lup hun le na thawh hun. Tuni a na lup pen zing ciangah zong tua naima lup ding, tua naima tho ding, tua bangin ahih lecin na tawldam tuam ding. Tua na neih kei leh gim ngeingui den ding ci. Nidangah i pu i paten tua gim ngeingui pen bang nei lo, amau bang hang ak a khuan le tho. Maw, nisim a la ak hong khuang. Ak a khuan lo ni ciang ni a suah le tho. Ei, ni suak ei, thawh hun. Sikan hoih, khuamui, zupi tep, ihmu zia maw. Sikan hoih mahmah hi ve. Tua hangah sawt dam mahmah linlen uh hi ve i pu i pate. Lungtang pawlah cih khong kiza lo hi ve i pu i pate. Amau zong a zi a tate uh si hi ei. A ta suak cil bang a si tam cih taka tam ei, amau zong ahi hang sikan hoih nei uh ciah a lungsim un a pua zo zaw deuh uh hi ve i sang. Tua ciang khangnote na lungsim un a puak zawh nuam uh leh sikan hoih kisam. Good habits maw. Thawh hun timing. Tua hi kei leh na circadian rhythm uh na khuak uh a rhythm hi dan a pai khat, timing a pai khat om in ah, tua pen na lup hun, na thawh hun, na nek hun khawng a kibat kei leh tua pen a pongman a pai khet pai lo dingin, pongman a pai kei leh no gim ding, tawl ding a hang om lo pi a. Telsiam maw? Tua pen circadian rhythm kici in ah, tua pen kuamah na heh kei un la, kimai ngap lel ei ciang. Timing thei lo a la ong makaih uh tawh kibang. Kei zong nidang ka la makaih cil lai timing thei lo ka hih ciang a. Lawngkai ong sa mahmah uh ve, ong patpih zel uh kul. La, ong ci, cen zuizui tak le la. In tua in i kimuanna zong kiamsak zo maw le. La makai hihna, tua hang a backup hoih nei leng timing thei lo te. Ina, timing i theih kei leh nawngkai, tua dan khat a na timing a hoih kei leh na nuam na sak theihna pen uh nawngkai dingin no gim den ding maw. Tua zah khat a maw, Lai Siangtho sim hun, thunget hun, Topa tawh kithuah hun, sikan na neih kei uh a maw. Na ut hun hun a sim, na ut hun hun Topa tawh kithuah ci na hi uh leh khalam hat ngei tuan lo ding. Daniel in a thunget hun nei lianlian ahi ve. Tua ahih man tua gimna pan na suahtak nop uh leh sikan hoih kisam. Okay? Mate, sikan masibu, lohcing masibu. A behlapna longwah masibu. Hi lai, Bama masibu. Hi lai maw. A nihna, loneliness pen ut in ut kei le uh cin, khuapi a teng na hi uh leh a khat tang ding hi ta uh ci. Gam thumna bang a hong pai le uh cin maw, a pasal in na a sep ciang a zi inn a om, a zi in na a sep ciang a pasal a inn a om, nih a nai kibang a sem thei lo tate ompih kul ahih ciang tam mahmah ta hi. Siam maw? Tua ahih cianga innkuan kithuah khawng zong om mengmeng nawn lo. Tua ahih ciang mi naupang pen panna, tua UK ten Ministry of Loneliness hong neihna uh pen uh kum 14 pan 21 te research a bawl uh leh a buaina lian penpen uh khamtheih maw, numei le pasal kikal maw hi lo in khattang kisakna a buaina lian pen uh ahih mana Minister of Loneliness hong nei uh ahi ve, 2018 a. UK gamah. Tun no gam thum gam a tung vive ding, na pai nading, na zuat nadingte uh tua bang a buai vive ve. No zong va buai ding. A hangin nang nasem a na pai leh na pasal inn a om kul ding, na pasal inn a om leh nang nasem khawng na pai kul ding ahih ciang tate na et uh kul ding ahih cianga. Maw? Ta hoih taka na kep kei uh leh lah na tate uh kumpi in hong laksak ding ahih cianga. Ta kem thei lote kumpi in hong kilaksak ziau thei ahih cianga. Ta gina taka kem lote maw? A zite khawng zong a vote maw? A innvengte hong palik sapsak le, palikten na zi tawh meta hizah val, na zi nai a pai thei lo ding, omkhawm thei lo ding, kha hizah sung, ahih hang na khasum tua zah na zi kiang pai ding. Na sa mahmah un, thu hilh kul lo a, thumang pah henhen lel uh hi ve, zi va nawn vet lo uh. Hoih mahmah leuleu ve tua pen. Zi va ding a sawl kul, va lo ding sawl kul vet lo. Mangkang kumpite na hih ding dan uh thei mahmah. A sum uh pai, omkhawm ta kei le uh zong, a sum uh, a khasum a lucim a kumpi in a zi kiangah a sum uh hawm phei lel ahih cianga. Na sa mahmah sa mai ve tua bel. Ina. Gam thum gam na tun uh ciang khattang kisa. Hih takah zong Malaysia zong hi veve ding hi ve mawte. Innkuan kithuah man nawn loh tam mahmah ding hi ve mawte. Tua ahih cianga khattang kisakna pan na dam nop uh leh maw, nang tawh na sapsima hong hopih ding leh a awng zasak thei Jesu tawh na kithuah kul hi. Topa Jesu in maw, piangthak na kici uh leh na piangthak uh ci loin maw, ka tuute piangthakten ka aw za ding ci. Tua khawng i cih ciang mi pawlkhat in lamdang sa in a paikhial khawng sa dek uh hi. No bang Lai Siangtho sim na hi maw le, pawlkhat in tuhun ciang Pasian hong hopih nawn kei ci. Topa Jesu in a tuuten aw za ding ci ve, nang za lo maw, nang hopih nawn lo ei le nang bel a piangthak lo na hi ve ci nuam ka hi ve ken tuate kiangah. Topa nong nak hopih dan. Tunglam ka et toh le van dum vihvia ten Pasian thupitna hong lak ci David in a. Tuate zong Topa nong hopih. A kammal phen leng Topa nong hopih. La kisa le Topa nong hopih. Pasian in nong hopih lo a aw za lo na hi le maw, tuu hi loin keel cihna na hi ve. Ina, na Lai Siangtho kitheihsak khawng ta zong kisai lo, Topa aw za thei lo na hi le piangthak lo cihna hi pah lel ci. Hang piangthak na hi le Topa tawh kithuah lecin loneliness hong huh tuam mahmah hi ve. Khattang kisakna maw. Ka sawt lo ta hia. Ka paupau mawk a. Paupau mawk a zen. Tua zawh ciangin ah Roma lian 12 a neu 1 pan 2 ah, na lungsim uh kikhel unla na gamtatna uh khel un ci. Na lungsim uh kikhel la gamtatna khel ding ci. Tua pen na ciamteh uh o. La rep mang bang ta ding kai ve. Hong kinawh zazan mahmah kha ding kai aw. Ni khat a maw, thu ngaihsutna na neih pen 60,000 khawng nei na hi ve. Ni khat a thu 60,000 khawng ngaihsun. Tua thu 60,000 na ngaihsut lakah, za lakah 90 pen zan a na ngaihsut sate ngaihsun kik. Maw? Za lakah 85 pen a hoih lo lam vive ngaihsun na hi ve. Ahi hang tua pen khel theih. Tua pen Pasian thu hoih vive tawh khel lecin na nuntakna hong kikhel dingin, na nuntakna hong kikhel, nang Pasian deihna thei ding ci Lai Siangtho in. Bangin Pasian lungdamsak hiam thei ding. Tua ahih man na ngaihsutna un na nuntakna uh sai ahih man. Tun zong maw, i hun i nei kei ve, experiment danin ahih leng, na vek un ah tomcik dai dide ni in ah, na nuntakna uh na tuah uh nuam na sak loh penpen uh ngaihsun uh hong ci leng, ngaihsun leucin a nui lai zong hong kisuk ding na hi ve ua. Hang tun na lungdamna penpen khat ngaihsun uh hong ci leng, ngaihsun leucin lungsim in i gamtat, i ngaihsut, i nuntakna uk mahmah hi aw. Hang na lungsim Pasian kammal tawh dim lecin, tamlot ngah lecin na nuntakna a hoih lamah kikhel ding hi maw. Thu nih le thum hong gen ning in ah, hong zo ta ning ei. Nai 9 zong hi ta in ah, ko zong tawlnga in ah, khatvei thakthak nung it nung ngaih uh lungdam ei maw. In ah ko zong tuzan tawlnga in ah, zing ciang zingsang tho baih ding, immigration pen mi tam thei zel ahih ciang ka paikhiat baih uh kul ding ahih ciang maw. In ah nih le thum khawng bek hong gen in ah hong zo ta ding hing. Itna a kitehzia pen, a mi it pen bangzah in thupi a, a it pen tawh amah kikalah kikhiatna bangzah om a, tua a itna a lahna dingin ah maw, bang hih hiam cih tawh hih teng thum tawh itna kiteh hi ci uh ahi ve. A mi it pen bangzah in thupi hiam? Gentehna, mihau mahmah, mi nuamsa mahmah khat in mi genthei mahmah khat va it leh a itna bel thupi tak ei kici ei ve mawte. Na telsiam uh hia? A it bek hi lo in ah, a itna a lahna in ah, na zawnna pan ken hong lakhia ning ei, ka hauhna hong zatpih o ci leh a itna thupi tak ei kici ding mawte. A vanglian bel Pasian in ah ei mihing thilthial, mawhna a nei, Pasian zong zahtak ding va zahtak lote hong it dan maw, manpha hong sak dan, a tapa a sih tan a manpha hong sa hi ve aw. Tua khawng na lungsim uh na zelsak leh na gamtatna uh kikhel zo ding hi. Man tawm kisa na om uh leh, kei pemta maimai, Mali a om maimai, gam thum ngak maimai kici kha na om uh leh, tua na kici nawn kei vo, Topan manpha hong sa hi. Na manphat dan uh kong hilhna dingin ah hiah ka zungbuh, kuate hiam cih dan leh ka suai zungbuh. Mu thei tek mawte. Hih a manphatna bang tawh kiteh a leh, suai ahih man maw? Hi lo mawte. Bang tawh a manphatna kiteh a leh? Ha? Aw, kiza zo lian lo. A muh hak luat man maw suai? Suai phakan khawng a zon hak luat ciang man tam maw? A lungleng pawlkhat om khak leh. Hi lo ai ve maw? Van khat peuhpeuh maw, a man pen maw, a lei nuamten a man a piakza kingai ve. A taktakin ah maw, zi khawng ah maw, en a van zuakten a cihna zahzah un i va lei a hi ven. A zuak lo khempeuh kithukim dingin ah pek khat ah nong piak kei leh ko lei lo ding ci leng maw, amau zuak thei tuan lo ci pek khat ah matsak uh kul ahi ve. Economy ah, economy sinna ah, the value of something is measured by whatever the buyer wants to pay. Maw, the amount the buyer wants to pay. A lei nuam pen in a piak ngam zahzah man pen a value a man kinga hi ci. Topan nang mawhna sung panin ah hong tankhia, amah kiangah hong ngah kik theih nadingin ah a man a piak pen a nuntakna pia hi. Tua zah manpha hong sa hi ve Topan. Tua ahih man na kineu muh het kei un ci-in ah hong gen nuam ing. A nihna, zawh nading nihna in ah, Sia Mung kap nuam pian in ah, kei zong kap nuam pian, amah na ngaihhuai luai cia cheuchau kei. Tua pen bel hong khauh pian kha mai thei in ah. Korin laikhak a lian 15 a neu 10 ah bang gen hiam cih leh, sawltak Paul in ah, hanciam theih penin ka hanciam in ah, tai cihtakin ka tai in, sep cihtakin sem in, ka gamtat hoih ciang ka gamtat hoih in, ahi hang ka nung et kik leh kei na hi lo in ah, Pasian hehpihna na hi ci. Sanggamte, u le naute, na singlamteh uh na pua vo. Puak cihtakin pua vo. Na puak laitak nang pua keikai bang mai thei. Ahi hang a sawtna khit ciang Topan hong zawhpih khit ciang en kik le uh cin, Topan hong na kem lo hi leh nak tuk si ning e aw ci ding na hi ve uh. Topan hong hehpihna man, kei ka pianthak a ka ki-appih ka lawm ka gualte maw, tampi khamtheih a tuk kik khin e. Pasian awlmawh nawn lo, Pasian um lo mah tawh bang tawh om e. Ken zong khatvei ka lup ding kuan a ngaihsun kha in ka zi tawh ka lawm a si khin teng kuai kai ve uh a, 11 bang na si khin mawk ka neu lawmte. Khamtheihna thah tawh amau le amau kigui awk tawh bang tawh. Kei bang hanga tuk kik lo deuh kai tam ci ka ngaihsut uh leh, a hun lai-ah bel Topa ka singlamteh pua zosak o, hih hong zosak zo hi mawhna ci ken kan, ang ka nong et kik leh, tua lai-ah Topa nong pua zosak lo, a hehpihna in hong puasak lo hi zenzen leh bel ka nak tuk ding dan kei hatna hi lo lam phawk thei kik kai ve. Bang hang hiam cih leh kei dana hanciam nuam tampi mah zong pen tuk kik ahi cianga Topa nong kep man ahi cih phawk kik e maw? Tua ciang gamtat hoih ding na hanciam unla, zong na gamtat hoih vo. Ahi zonga maw, Topa tawh na kimuh ciang maw, nang hat man hi lo, aman hatna hong piak man bek a gamtat hoih zo na hih lam thei ding na hi ve. Ei pawla bel a nawngkai pen zong hanciam ut lo. Soren Kierkegaard in a, Danish philosopher khat in a gen ka nuih za lo mahmah. Hong gen sawm ning in a, a kitelsiam zo ding gen sawm ning, kitelsiam zawh kei leh la kong pai kik ciang gen kik mai ning in a. Mi pawlkhat in pen, mi pen hong pil tektek uh leh kiniamkhiat tektek uh ahi ve. A pilvang lak, a laklawhte pawl hin maw thuak hak. A kipilsak pen a thei taktakte lak a om leng maw, a thei lualua dan va pau leng zong pau het lo un a guk a na nui mai uh ahi ve. I theih loh dan thei lua uh ahi cianga. Keima ka gen khat, mi khat khatvei Melbourne a khual hong zin in, nang tung pan advice hong dong nuam hing, ci hang hong zin in a, thu hong dong nuam, ka kalsuan ding dan hong dong nuam ci hong zin in a, hong tu in ka kiangah kei khatvei bekbek nai nih sung khatvei bekbek hong pausak manin amah pau den. Bangci thu dong ding ahi diam a tua zong, amah pau den kei in a. Mi pawlkhat pen maw, a thei taktakte maw, a pil taktakte maw, na kiniamkhiat uh hi. A pilna khawng kisak theihpih het lo. A hau taktakte zong maw, a hau lulu dan a om khol het lo uh hi. Puan hoih khol lo hong silh thingtheng lel uh hi ve. Ei, a hau mel lo teng hi ve, a man tam lei maw. Kum nga khawng khol in lei ceca in i silh le i lawm ngaih nun hoih na sa lo. Na mahmah ding ahi maw tua. Soren Kierkegaard in bang gen hiam cih leh, mi pawlkhat in a PhD zo in, PhD a zawh ciang bangmah ka theih loh lam thei dingin a PhD zo ing ei ci uh hi ci. Ahi zongah mi pawlkhat in a tua a pil taktakte in a bangmah ka theih loh lam thei dingin a PhD zo ing ei a cih lam uh za in a university kongkhak a va ding un. A sinten zong, PhD zoten zong bangmah thei keng ciang paikhia uh ahi ciang, kei zong bangmah ka theih loh lam bel kithei mahmah ing cin a lai sim nawn sese lo paikhia uh hi ci. I telsiam hia? PhD zo khin a bangmah thei keng a ci a kiniamkhiat a a ci tawh maw, sim lo a bangmah thei keng a ci bel kibang sam lo ahi ve. Topa ding ka hih theih tanin pang ing ei, ahi zongin ah kei hi lo, Pasian hehpihna hi a ci tawh maw, Pasian hehpihna in a pang kei ning ci bangmah hih lo pen kibang lo ahi ve. Telsiam hia? Sawltak Paul in ah, sawltak teng lakah zong ka hanciam pen hi. Ahi zongin ah kei hat nai lo, Topa hehpihna. Korin laikhak masa a lian 15 a neu 10 ei ve tua kong gen. Kei ka nuntakpih tua Lai Siangtho hi. Topa dinga ka hih theih za pang ding. Ahi zongah ka nunget kik ciang kei na hi lo ding, Pasian hat nai cianga kei kisak theih nading om lo maw? Tua dingin a Topan na vek unah thupha hong pia ta hen. I zawhna dinginah tangthu khat le nih hong gen ninginah, kem ah zong ka na gen uh a, tutung ka kem uh thulu pen In His Image, Pasian lim le mel cih hi inah. Khangno khat hong pai inah, sumsik Topa Jesu kiang hong tawi in, Topa aw, siah ka na pia ding uh hia, pia lo ding ci ei ve mawte. Na na sim kha ngei uh e tua pen. Tua ni-in Topa Jesu in siah pia kei un ci ngeingei le bel, Australia tax i piak kul lo dingin ei gel va nak hauh ding i viang lo. Tax pia i cia zong. Tax a tultul a kisung ahi ciangah maw. Inah, Topa Jesu inah, tua sumsik a kua lim om ahia ci mawte. Tua ciangah bang ci uh a leh, Caesar lim ci ei ve maw. Tua ciah Topa Jesu in bang ci a leh, Caesar limte Caesar kiangah pia in. Topa Jesu in a gennop na thei uh hia? Tua mipa kiangah a gennop maw, nang tungah kua lim om? Nang tungah kua lim om ung ci leh tua pan a bangci dawng dia? Pasian lim ci ding ahi ve. Mihingte Pasian lim le mel a kibawl ahih cianga Pasian lim ci leh Topa Jesu in bangci na dawng dia? Pasian ate Pasian kiangah pia in ci ding. Caesar ate Caesar pia inla, Pasian lim le mel Pasian kiangah pia in. Nang Pasian kiang na kipia lecin maw, na lamet, na wildest dream, na sunmanga zong na mat phak loh tanah Topan tonpih thei hi ve aw. Hau pah lela ni a ci hi lo, ahi zong Topa tawh kalsuan khopna sungah maw, na lamdang om ahi ve. Ei nangawnin lamdang i sak om ahi ve. Leader te na ut uh leh hong kah unla. Den ciang live zong ki off ding hi. Live ate hilh khol zezen ni. Makaite kiang ka nget hi. Ki-ap sung khong, kei mimal vai hi e, pen mailam a siaten a ut dandan ahi tuan cia. Ken bel kei mimal vai tak ki-ap sung khong pen video om lala deih lo. A kap keite khong, man khong le video khong a om ding zong deih lo. Kei mimal vai hi, nong thukim kei uh leng thukim kei uh. Den ciang a ki-ap nuamte hong samkhia dingah keimah mah in khut nga thu ngetsak nuam ka hih man maw. Inah a kisial hi lo inah Topan ah ka pawlpi uh tungtawn inah hong ordain khinta ahih man mi tungah khut nga ngamta ka hi ve. Tua ahih man khangnote khut nga inah thu ngetsak nuam ka hih man kei mimal inah. Ahi zong tua sung pen video om ding deih lo hi ngei aw. Tua khat hong gen nuam hi ngei. Zong inah tua lamkaite kithawi sung inah kong gen nop khat om inah, India tangthu khat om e. India gam a tangthu khat om inah, tua tangthu pen peklum tangthu kici. Peklum na thei lai uh hia? Thei lai maw? Kua tengin peklum thei ban? Marbles kici ahi ve maw, peklum pen. Pawlkhat in peklum thei lo. A tamzaw in bel thei lel hang mawte. Marbles inah, hiah unau nih om inah, hih unau nih tegel inah peklum, a unu na peklum 20 nei hi e, peklum 20 nei inah. Ahi hanga a naupan 20 a neih lam, a unun 20 nei ahih lam pen a naupan thei lo. Hong za thei lel uh te mawte. A naupan thei lo. A naupan zong pen muamkhum 20 nei. A naupan muamkhum bangzah nei? A unun peklum bangzah nei? 20. Ahi hang a naupan a unu neih zah thei lo. Hang a naupan ah peklum deih lo mahmah ahih ciang a u kiangah, "U, hehpihna tawh kei muamkhum teng tawh maw, nang peklum teng i kikhek dia," ci inah. A unun zong, "Aw le," ci, "kikhek ni ei," ci. Lungdam taka na na gen inah, a naupan ah a peklum neih teng 20, sorry, a muamkhum neih teng 20 a unu kiangah pia. A unun peklum 20 a neih lakah 15 a naupa pia in, nga pen kem sim ahi ve. Naupan thei lo ahih ciang. Ahi hang zan ihmut hun hong tun cianga a unu ihmu thei lo. Kipekpek, kipekpek, kipekpek. Bang ngaihsun hiam cih leh, ken ka nau 15 pia hi nga, ka nau in a neih teng hong pia takpi ahi dih aw. Ka nau in zong muamkhum 25 nei hi dingin kei 20 bek hong pia hi tam. A neih teng hong pia bel cin, a neih teng hong pia takpi dih aw ci, amah ihmu thei lo. A nau in bel a neih khempeuh pia ci, a nau nuam tak a nak sia liahliah lel, lunghimawh vet lo. Tuzan hong kikhawm khempeuh limtak hong ngaihsak aw, hih hehpihna tawh hong thum hi. Pasian kiangah na nuntakna a lang bek na piak leh maw, Topa nang tungah hoih takpi hi a ci um lah den ding na hi ve. Ahi hang a veka na piak leh aman zong a hoihna a veka hong pia hi lam thei ding cina, leitungah gualzo ding na hi ve. Tunin ka lungtang kiul in tua Lamka pasal khat pa dana maw, tui a phum dek uh leh ka khut taklam phum nai kei uh, ka vuak ding khat om lai ci. A dang teng bel phum ta un ci. A tungkuam teng bek phum nai kei un. Tua pa vavon ingin tua zong phum un. Na nuntakna uh na piak nai lo, Pasian kiang na piak nai lo uh om tam? Na lungtang kiu liu ah thum bek Topa na pia kha uh tam? A veka na piak nai kei leh maw, nang zong Topa hoihna a veka muang zo lo ding na hi ve. Ahi hang a vekin na piak leh Topa zong a vekin amah nang a ding sit nei lo singlamteh kipiak thei ding na hi. Hehpihna tawh na vek un hong ding un la mate.